Үтүө сарданан күндү көрөөччүлэрбитигэр барыгытыгар итии истиҥ эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Эһиги көрөҕүт сардааҥы саҥа күн биэрии сахалыы таһаарыытын бүгүн балаҕан ыйын алтыс күнэ үүннэ нэдиэлэ күнэ күүтүүлээх кэтэһиилээх бэнидиэнньик онуттан олохтоох бириэмэ хэттэнэ ровуна 30 мүнүүтэ ааста. Бииргэ баарбыт эһигинниин Борислав Степанов. Онна Карина Семеновнаттан да бэйэм аапыттан эмиэ эйини кытары баргытын кытары дорооболоһуохум баарын көспөтөх намно ыраатта намно биир неделя ааһа оста. Оннаттан Бу сыра аайы таҕыстахпытына, Каринаҕа хас биирдии нэдиэлэтин күнэ барыта кэтэһиилээх эбит. Хайдар бу кэтээн көрдүм, һэм манна тураарыл. Бүгүн кэтэһиилээх оптуорунньук, бүгүн кэтэһиилээх бээтинсэ да. Күүтүүлээх кэтэһиилээх да. Бутан биһиги онно ааспыт нэдиэлэҕэ буллаҕына оонньооппут, көрүлээппит, онно буллаттан биһиги биһиэхэ манна хадаанньалаабыккытын биһи толоруппут. Ол курдук мин бэһэ балыктаан кэллим. Э, бу Карина Улаана бэйэтин Мин Инстаграм сирбэр эмиэ түнэ үҥкүүлээн көрдөрбүтүм диэххэ сөп таһаарбытым. Битии бөҕөтө. Онон оттон отчуоппут барыта баар, барытын толордубут диэн иһитиннэриэхпитин баҕарабыт. Онон ким ото көрүөн баҕарбыт киһи була биһиэхэ киирэн көрөөрү биһиэн барыта отчуоттаан баһан дьэбитти. Онтон буллаҕына тугуй бүгүн туох эрэ миэхэ хадаанньалыахха дьоммутугар. Аны аны эһиэхэ диэ то биһиэхэ хадаанньалаа да хадаанньалаа хайдах эрэ туора гынар курдук буолабытына. Ол иһин баһаалыста блин Карина туох диэхтээхпит дьоммутугар. Онон оттон номнуо үөрэх кэмэ саҕаланна, балаҕан ыйыллаа дии. Онон оттон кимнээх эрэ билигин сорох оҕолор оскуолаҕа үөрэнэллэр, сорох кылаастар диэн сорохтор дьиэлэригэр. Ну хайдах быһыылаахтык билигин үөрэнэ сылдьаҕытый, ону биһиэхэ хаацкалаан ыытын диэн көрдөһөбүт. Баҕар хайдах эрэ оннук күлүүлээх юм түгэннэр бааллара буолуо, хайдах эрэ киһи... Мин рубашкалаах оннулар мен шортиктаах олороллор инде Онон биһиэхэ WhatsApp илдьиппитигэр ыыта Нүөмэрбитин ыыта олорон диэн этэбит. Аҕыс 94 209 22 62 нүөмэргэ барытын күүтэбит. Онтон манна эҕэрдэлэргитин, онно хонуннаргытын эмиэ ыытын диэн этэбит. Ону таһынан биһиги онно аспинелэ хоһооннору бии киһи хоһооннаахпытыр олоо дьэ республика бүтүн бүтүннүү да барта хоһоон бэти ыыппыта ол курдук була бүгүн эмиэ тон өскөтө эһи хоһооҥҥутун манна сүрэхтэниэхтин баар буллаххытына эмиэ ыытаарын биһиги манна сүрэхтиэхпит дии. Оннооҕор манна дьоннор били Ити били маарын аахпыт хоһооҥҥутун биһиэхэ ыытын эрэ баһаалыста инэн көрдөспүт этилэр. Онон оттон кытаатын биһиэхэ хоһоонноргутун ыытын. Уонна Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр тугу этэрин биһиэхэттэн истиэххэ. Кин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 6 8 градус сылаас, күнүһүн 14-16. Илин эҥэр бүгүн сарсыарда 6 чааска 6 8 градус сылаас, онтон күнүһүн 15-17. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 6 12 градус сылаас, онтон күнүһүн 17 19. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 6 9, күнүһүн 12 14 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан 7 градус сылаас эбит буоллаҕына, күнүһүн 11-14 градус буолуоҕа. Арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чааска 7-11 градус, онтон күнүһүн 10-18 градус сылаас буолара күүтүллэр. Халыма Индигиир улуустарыгар сарсыарда 6-11 градус сылаас, күнүһүн 8-15. Дьааҥыга сарсыарда 4-6, онтон күнүһүн 6-7 градус. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 3-6 градус сылаас эбит буоллаҕына, күнүһүн 9-10 градус сылаас. Чугуса куораппытыгар сарсыарда 7 градус, салгын баттааһына 752 миллиметрга тэннэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан секундаҕа 5-10 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Уларыйа сылдьар былыттаах, сөҥүүтэ суох диэн иһитиннэрэллэр. Күнүһүн дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар 15-17 градус сылаас буолуоҕа. Дьэ оннуттан бүгүҥҥү күҥҥэ туох сонун баар эбит былахына ааҕарбын көҥүлээн. Ол курдук Россия Арктическай зонатыгар киирсэр урбаанньыттарга страховой взностарын 75 бырыһыаҥҥа тиийэ төннүнэхтэрэ. Субсидияны Уһук Илин сайдыытын корпорацията биэриэхтээх, субсидия ылыан баҕалаахтар Арктическай зона резиденэ буолалларын бигэргэтиэхтээхтэр, усунуостарын төлөөбүттэрин туһунан докумуону хайатар даҕаны ыытыахтаахтар диэбиттэр. Молодые профессионалы идэлээх сатабыл национальнай чемпионатыгар Саха сириттэн сүүстэн тахса киһи аҕа уон хайысханан кыттыаҕа. Быйыл Саха сириттэн 104 киһи кыттара былааннанар. Кибербезопасность уонна машина обучение большие данные хайысхаларга Саха сирэ бастакытын кыттар. Кыттааччылар атын регионнарга кыттан уопутурдулар, ыҥырыллыбыт менеджердэргэ дьарыктаннылар диэн координационнай киин пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Дьокуускайдааҕы көтөр фабриката 14 сыаҕын реконструкция кэнниттэн арыйда. Саха дьиэтэ 1978 сыллаахха тутуллубут 11 тыһыынча куурусса турбут. Быйыл хапытаальнай өрөмүөн кэннэ 55 тыһыынча 690 куурусса турар кыахтаах. Саҥа сыах 2 тыһыынча сүүрбэ сыл бүтүөр диэри 62 миллион сымыыты биэриэхтээх. Дьэ, абытай эбит. Республика киинигэр 26 нүөмэрдээх орто оскуолаҕа маҥнайгы В класс эбэҥки тылын уроктарын үөрэтэн саҕалаата. Кылааска эбэҥки тыла төрөөбүт тыллаах 24 оҕо үөрэнэр. Маҥнайгы В класс салайааччытынан Евдокия Алексеева ананна. ХИФУ аспираннара Германияҕа чинчийиилэрин ыытыахтара. Грант куонкуруһун кыайыылаахтара ХИФУ аспираннара Прасковья Давыдова уонна Изабелла Баишева Германияҕа стажировкалана барыахтаахтар. Онтон Хотугу сулус оҕо киинин тутуу бырайыага оҕо эйгэтигэр бастыҥ тутуу бырайыага анал аат хаһаайынын ааттанна. Наҕараадалааһын үөрүүлээх тэрээһинэ Москуба куоракка балаҕан ыйын 26 күнүгэр сэттис инфраструктурнай кэнгириэс пленарнай сессиятыгар ыытыллыаҕа диэн иһитиннэрэллэр. Кыттааччы уопсай ахсаана 1500 киһиэхэ тэҥнэһэр, ол иһигэр былаас уорганнарын представителлэрэ, баан уонна тутуу тэрилтэлэрин салайааччылара уонна тас дойду экспертэрэ киирэллэр. Дьэрэ ол курдук бүгүн күҥҥэ маннык курдук араас-араас сонуннар бааллар диэххэ наада дии. Ол үөрэх да өттүнэн баар, уонна бу ол быраас киһиги ити молодые профессионал диэбитин курдук эмиэ үчүгэй баһаныннар биһиэхэ кэтэстилэр. Ол курдук буоттан бүгүн эмиэ биһиэхэ арый ураты биэрии буолар. Ол курдук бүгүн биһиэхэ олох кэтиһиилээх ыалдьыт кэлэн олорор диэххэ наада батта. Дьэрэ билиһиннэриэххэ Карина. Ол курдук оттон харчыны сөпкө туһаныы нэдиэлэтэ ыытыллыаҕа бу республикабытыгар. Манна биһиэхэ Иван Пак кредит эксперэ кэлэн ыалдьыттыы олорор. Ити сырдана. Ити сырдана. Сырдана. Хайа сонун настроениең хайдаҕай? Эне үчүгэй хаҥа деле хагаланна. Онтон туохкуана кэлин Онно отон кэпсэтиибитин саҕалыахха харчыны сөпкө туһаныы нэдиэлэтэ буолар диэн оттон билэбит. Бу туһунан сиһилии кэпсээ. Оттон хылайы сентябрь айы неделя всероссийская неделя финансовой грамотности буолар. В рамках финпроекта, то есть Российской Федерации. Финансовай харчыны үчүгэйдик тутуһуу диэн буолар. Биир Оттон киһиэхэ бартыгар наада финансовай грамотность тутуһарга, хаччыны төккө хайырга диэбит курдук. Онно семейный бюджеты бэйэ хаччыны тутуһарга, хайырга биир олус наада. Билигин тем более күн хайдан иһэр, аны технология баар буолан иһэр. Аны үрдүк билиини тугу көрдүүр диэбит кылла. Бу уусанан туох диэн этиэх баарым били бу үбү харчыны үбү хатан хөпкө туттуу диэн хорохтор өйдөбөттөр ол бу улаана били ньуччулуу эттэххинэ финансовая грамотность диэн буолар һэ буллаҕына бу аны билигин отон ол бырааска ону маны барытын холбоотоххуна холобур бу инстаграм эрги киирэҕин онно туор сонун баар буолар чуолаан бу финансовая грамотность туһунан ханна эрэ ютубка киирэҕин реклама даҕаны көстөн ааһар бу холобур эһэ хаччыгытын сыһа туттаҕыт өскөтүн оччоҕуна бу уонна гыныахтаах манна гыныахтаах дьэ онтон билигин туох төһө суолталааҕый бу сана хаччыны хөпкө туттуу хайдах хөпкө туттуохтаахпытый диэбит курдук манна то бары экраннарбыта маны чугаһаап буолуохтаахтар дьоннор дэ Тон хөпкө туттуу диэн оттон бэҕэтин дьиэнэн ааммастан тулуктаах төһө үөрэтэргинэн төһө вникайдыыргытыттан курдук Онтон уопсайынан өһөхкө тутуу диэн туохха киирсэр буоллаҕа дии. Холобура, эн биир любой киһи биир ыйдааҕы хамнастаах, пенсиялаах, туохтаах дии. Инэн бартын расходтаабат курдук главное 35 бырыһыантан үрдүү хоктаах. Холобура, ыйдааҕы төлөбүргүт. Барырын диэбит. Барыргыт аха расход диэбит курдук буолар. 35 бырыһыантан үрдүү хоктаах, тот иһин биир в любом случае Биир ол бэһэкэй кризис, ол бэһэкэй буолан хаалан сөп, ону өйдөөн-төйдөөн халанан ылыахтааххыт. Ол эбэтэр холобура мин хамнаспыттан хас бырыһыанын уурунуохтаахпыный? 35. 35. 35 бырыһыан. Үрдүөхтаах. Дьэ хайдах аһыыбыный диэбит кутуйбут Атын холобура инник туора били ньымалар бааллара буолуо дии. Оччоҕуна Сүбэлэр игин. Холор хайдах гынан кырдьык били манна көрөөччүлэр хараап буолуохтаахтар холор бу мин хамнаһым Үксэ дии, это кистэлэҥ буолбата дьон хамнаһа сразу тутатына барар. Били, холор дьиэ куортамнылар була хонно барар, ыйдаа аскар барда, бу оҕоҕун таҥыннараҕын, бэйэҥ кыртыктаннын ылаҕын, онно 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 Өссө кредиттаах буолуон сөп Оны хаччы бүтэн, оны хайдах 35 бырыһын хаалларабыт диэн. Оттон аан бастакыттан көрүллэр диэн туох буоллаҕа дии, бэҕэттэн тулуктаах аан бастаан. Инникке кииримиэххэ наада, мен бэҕэттэн расчет барар буоллаҕа дии аан бастаан. Төһө да кымыккын иһин. Оттон ньымалар диэн Все оннук буоллаҕа диэх холобура киһи бэйэтиттэн тутулуктаах диэбит курдук. Билигин ол бэһэкэй үөрэхтэр бааллар, обучениелар бааллар. Оннукка үөрэнэ хаһап холобура билиҥҥи бириэмэҕэ оннук. Ото манна ханнар үөрэтиэхтэрин сөптөөх холобура инник бу финансово грамотный буоларга? Манна оттон улиһин инник барар дии холобура бу Маннык проект бар, неделя финансовой грамотности, повышение квалификации взрослого поколения диэн. Онтон манна хайдах быһылаахтык кыттыахтара, манна көрөөччүлэр көрөлөр олоро буолуо, онно хата хөптөөх үчүгэй баай тэрээһин буолар эбит. Манна хайдах кыттабыный дии саныаҕа. Ону То хада кыттабын диэн тон тон сихана да тухтарга Сибээскэ тахсан наада да? Сибээскэ тахсан наада. Дистанционно болар болу да рахатската? Тон дистанционно да болар, то билиҥҥи кэмҥэ скорее всего болар бола. Дистанционно болар. Антон бэйэҕит хайдах төһө туттаҕытый? Бу холу быраабыллаахпыт диэн 35 бырыһыан хамнастан төһө туттаҕытый? Эн оннук уурунагын да. Оттон мин уурунабын биир оҕолоох туохтаах буоламмыт, биир семейный киһи буоламмын иһин биир оннук былаанньалар буолаллар. Эбээт. Аһаа буолаллар. Үчүгдүк иһин өйдөөн төйдөөн тутуннахха үчүгэй дьигинэн кредит диэн холобура хабаргалар буллаҕын дии. Туттан ылаҕын, үчүгдүк хайыххана да. Такой наада. Былааннаан дьэ. Үчүгдүк кылгытын туруоран, төһөнөн хабабын, төһөнөн уһатабын диэбит курдук. Аты били хас биирдии киһидии бэйэтэ били Борислав эппитин курдук ньымалаах буолар. Хадрамнык формула диэбит курдук сен нууччалыы. Ону холобура баҕар бу ыйдааҕы туттарбар диэн хас эрэ хаччыны аныыра буолуо, эбэтэр хайдах быһыылаахтык маннык үчүгэй баадык манна туһааннаах баҕар блокноттар бааллара буолуо, көмө игин ону дьон хайдах блин хатаан ылла даҕаны хайыы хоҕо дии баҕар дии. Ону хурунуу хоҕо, ону билбээтэ эбэтэр блокнокка хурунун хурунун наада дуу, хайдах дуу, тугу сэбэлиэтигитий? Оттон аммастан тухтен доҕокутуттан тутулуктаах булаайы төһө Оннук. ылаҕытый, бартын хотуохутун наада. То блокнот да болор булааны блокноттан ыхытын да хөп курдук. Телефонга даҕаны дьэ. Телефонга даҕаны. Араас сыһыарылар им баалар. А так туох да чоно бу хамнаһын хас даҕаны буоллун эбиһэ тут биэстен да эбэтэр маннык холобура отукка ыллаана хаса бырыһын отуттан төрдүн голла хаса бырыһын Кытчаан иһэрэ Туох этэй маннык буолуо ми санаабар били 35 бырыһыгын ордоруоххун баҕарар буоллаххына өссө эбии дохуоттаах буолуоххун наада буолар. Дьэ? Так яғни. Осенан индири, осенан киһи элбээлэр өхтөөх диэн да эдэрэ. Сөп. Антон, чи Иван, эһиги бу тэрээһиҥҥит этэҥҥэ астын. Элбэх киһиттэн эһиэхэ кэлэн сүбэ-ама ыллын уонна хитиилээхтик астын диэн этэбит. Уонна тугу көрөөччүлэргэ тугу сүбэ быһыытынан этиэҥ этэй? Түмүккэ. Түмүккэ де. Оттон кредит ыларгытыгар дьигинэн үчүгэйдик Өйдөөн төйдөөн хатылым, хатылым, өйдөөн төйдөөн ыларгытыгар, үчүгэйдик хабаргытыгар бэҕэт туоххутун улаатыннарбакка диэбиккит баҕа санааҕытын ылар бириэмэҕитигэр уонна үчүгэйдик хабаргытыгар буллаҕа дии. Чэ. Махтал буолуохтун. Махтанабыт. Онтон биһиги биэриибитин салгыахха билигин күн халааммыт сулустар тугу кэпсиилэрин истиэххэ. Күн ый дьыл диэ курдук. Кыччан кыччан истибит. Дэрэ кэрэххэй. Хой бэлэлээхтэр үлэҕэр уустук балаһыанньа үөскүөн сөп, онон тиэтэллээх быһаарыыны ылынартан туттун, бартан толкуйдаан, ырытан көр диэн сулустар сүбэлииллэр. Чугас киһигин кытта сыһыан өссө бөҕөргүө, иэйиигит күүһүрүө. Оҕус бэлиэлээхтэр бэйэҕин харыстан, доруобуйаҥ айгырыан сөп. Дьыалаҕа куолуга илии баттыыргар болҕомтолоох буол, тус олоҕуҥ уларыйарыгар бэлэмэ суоххун, көрүүгүн кэҥэт, ыраах айантан туттун, бардыгар сэрэхтээх буол. Игирэлэр, куһаҕан санаалаах дьон сабыдыалыгар киирэн биэриэххин сөп, онон туора дьоҥҥо эрэнимэ, бэйэҥ күүскэр итэҕэй. Дьиэ кэргэҥҥэр ил-эйэ, истиҥ сыһыан баар буолуо. Рак бэлиэлээхтэр олус элбэҕи эрэннэрэр, үгүс кыайыылаах-хотуулаах күн күүтэр. Туруоруммут сыалгын ситиһиэҥ, саҥа сыһыан, сонун, иэйии алыбар кустарыаҥ. Уу чугаһа уруу ырааҕа диэн өс хоһоон бу күн тоҕоостоох буолуоҕа, дьон сүбэтэ билигин эйиэхэ туһаны аҕалыа суоҕа. Хахай бэлиэлээхтэр долгутуулаах күн, сыаналаах малга сэрэхтээхтик сыһыаннас, аҕа саастаах аймах дьоҥун кытта өйдөспөт түгэн баар буолуо, маннык түбэлтэҕэ утары саҥарбат ордук, кинилэр этэллэрин истэн кэбис. Кыыс бэлиэлээхтэр күнүҥ былаанын хото таарарыҥ ордук, саҥа эбээһинэстэниэҥ, кимтэн да көмө көрдөөмө диэн сулустар сүбэлииллэр. Үрдүк сололоохтор өйөбүллэрин кэтэһимэ, бэйэҥ кыаххар эрэн, тус олоххун уларытар туһунан санааҕылларыаҥ. Ыйааһын бэлиэлээхтэр Туох эрэ саҥаны баһылыырга, билигин хаҥатарга аҕа саастаах дьон сүбэтин ыларга тоҕоостоох кэм, үп-харчы өттүгэр сэрэхтээх буол. Тапталлааххар эрэн, кини эйиигин мэлдьи өйүүргэ бэлэм. Скорпион бэлиэлээхтэр. Күҥҥүн былааннаа, оччоҕуна эрэ үгүһү ситиһиэҥ. Сөптөөх былаан, бу ситиһии биир төрдө. Дьоһуннаах кэпсэтиилэр күүтэллэр, олохтон туора турума, буола турарга көхтөөх кыттыыны ыл. Охчут бэлиэлээхтэр. Инники эрэннэрбиккин барытын толор, бииргэ үлэлиир дьоҥҥун кытта сыһыаны уларытыах тустааххын, бу күнү чугас дьоҥҥор анаа. Ирэ-хоро кэпсэт, санааҕын үллэһин. Чубуку бэлиэлээхтэр чуумпу күн, үлэҕэ көстөр кыһалҕалары түргэнник үмүрүтүөҥ, интэриэһинэй этии киириэ, барытыгар дьоһуннаахтык сыһыаннас, чугас дьонуҥ дьиэ кэргэҥҥин тапталларыгар угуттанан күннээҕи сылааҕын умнуоҥ. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр, үпкүн хаҥатар суолу толкуйдаа, чугас дьонуҥ доҕотторуҥ көмөлөрүгэр мэлдьи эрэнимэ, харчыны сөпкө туһана үөрэн, үлэҕэр үрдээһин күүтэр, онно сөптөөх быһаарыылар олук буолуохтара. Балыктар, көстөр кыһалҕалары чэпчэкитик ылын, санааҕын түһэримэ, Сотору кэминэн барыта оннун булуо. Эрэнэр дьоҥҥун кытта алтыс, тус олоххор сыһыаннаах саамай хорсун санааларгын олоххо киллэр диэн сулустар сүбэлииллэр. Дьэ ол кутугунна миэхэ бүгүн иһиттим һэ манна үлэҕэр үрдээһин күүтэр диэтилэр. Кэтэһэбин таһаҥа баппыт дии кутта бииринна аньа дэнэ. Онно то билигин бу WhatsApp-ка илдьиппээтэ кэлэн турар, ону улаана биирэ ааҕарбын көҥүллэн. Хэп дарабаларын саан күн күндү бырааппытын, убайбытын информатика үрдүк категориялаах учуталын Надежда Якутия бэлиэ хаһаайынын Бэрдьигэстээх улууста Бэрдьигэстээх улуустааҕы гимназиятыгар үлэлээбит Федоров Александр Куприяновиһы Россиятааҕы земскэй учуутал проекка кыайан Уус Алдан улууһун Танда орто оскуолатыгар физика, информатика учууталынан анаммыккынан ититик истиник эҕэрдэлиибит. Саҥа улууска оскуолаҕа ситиһиилээх үлэни баҕарабыт. Эҕэрдэни кытта аймахтарын диэбиттэр. Наһаа үчүгэй. Араас Ити сырытан курдук үчүгэй баҕарда. эҕэрдэлэргэ биһиги эмиэ кыттыһабыт. Уонна өссө номнуо ыытан эрэллэр баһылаахтыы хайдах үөрэнэ сылдьалларын биһиэхэ хаацкалаан. Манна буллаана биир көрөөччү туох диэбит үөрэх аҕыстан буолар буллаҕына мин ороммуттан хатан эрэ үөрэнэбин. Ол иһин хаартыска хоох диэбит. Ээ, оннук эмиэ буолуон сөп буоллаа. Манна бу хонун баар эбит. Үтүө күнүнэн балаҕан ыйын төрдүс күнүгэр биһиэхэ Амма улууһун Мээндиги бөһүөлэгэр үөрүүлээх күн буолан ааста. Ол курдук саҥа ФАП үлэҕэ киирбитин бэлиэтээтибит. Онон барыбыт үөрүүбүтүн үллэстэбит диэбиттэр. Бу уонна онно хаартыскаларын арыйыы тутуу хаартыскатын биһиэхэ манна ыыппыттар. Кыратык көрүөххэ. Бу бу үөрүүлээх аһыы сиэрэ-туому оҥоро сылдьаллар. Бу аал уотун айах туталлар. Ону бу бары мааскалаах сылдьаллар дии. Дэрэ, салгыы өссө биирэ ааҕыахха да. Ол курдук булата бу үтүө сарсыарданан бу Усуйаана улууһун Хайыр нэһилиэгэр киичэрэ шикше бөҕөтө үүммүт диэтир. Аны манна көрдөрүөххэ. Да, өссө биир хаартысканы көрдөрүөххүн баарым бу биһиэхэ манна бу көрөн биһи. Мин маннык тэрили тон биһи да манна бу туохха арый центрга олорор дьонно көрбөхтөрө буолар. Бутта центральный улуустарга шикше диэн эбит бу. Кадыра кытайдыы баай тохтаахчы. Кадыра шикше анньыхыта. Че баай тохтаахчы. Сөп. Онтон 8 9 14 2 19 сирбек 62 нөмерге курдук ыыта олорун, хонуннаргытын эмиэ кытаатын хаацкалаангыт ыытын. Онуттан өссө аны биһиги билин салгыы барабыт. Өссө биир ыалдьыттаахпыт. Ол курдук Алексей Елисеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан сквер тутулла сылдьарыны бу туһунан бүгүн биһиэхэ сиһилии скайп нөҥүө кэпсиэҕэ Саха Республикатын суруналыыстарын союһун дириэктэрэ Галина Алексеевна Бочкарева. Үтүө саданан. Үтүө саданан. Олорун. Дэрэ настроение үчүгэй. Үчүгэй бөҕө. Үчүгэй бөҕө. Дьэ бутан эһиини бастарын тур неделя хаҕаламмытынан эҕэрдэлиэтэхпит буолуохтар уонна бу барыйыкпыт туһунан тутунна кэпсэтии киириэххэ бу туһунан сырдатыахха дьоммутугар. Сөп, махтал. Биһиги республика суруналыыстарын сойууһа урукку өттүгэр наар бэйэбит олохтоох республикатааҕы граннарга кыттар этибит. Ол конкурсарга кыттан кыратык үп харчылан үлэлээн олорбуппут. Онтон быйыл сыл саҕаланыыта миэхэҕэ кабинеппар Луиза Саввична Протопопова диэн эмиэ уруккута биирдэлээхпит суруналыыс киирэн кэллэ. Уонна биһиги Россия граныгар кыттаҕыт дуо, былааннааххыт дуо диэн ыйыталаста уонна бэйэтин бырайыагын кэпсээтэ. Ол бырайыак быһыытынан Алексей Алексеевич Кулаковскайга биир дойдулаахпыт биир дойдулааҕа буоллаады кинилэр Тааттаттан төрүттээхтэр. Өксөкүлээх Өлөксөй 145 сааһын көрсө үчүгэй баай бырайыагы кэпсээтэ. Арай Таатта улууһугар Чычымахха 11 маннык арт объектар диэн оҥороору гынабыт. Бу буоллаҕына Алексей Елисеевич Кулаковскай айымньыларынан диэтэ. Уонна проекпыт. Бэлэм ол гынан баран үп-харчы көрдүүбүт, онон бурдук дьэ Россия президенин гранныгар кыттыахха Союз аатыттан диэтэҕэ дии. Ону мин сөбүлэһэн олох толкуйдуу да барбатым, сөбүлэстим, үчүгэй проект эбит диэн кыттыһабыт. Бу Алексеевичтан саха улуу киһитэ буоллаҕа дии, биллиилээх суруйааччыбыт, бэйэтин кэмин биллэр общественный политическай деятелэ, публицист, урукку кэмҥэ эбитэ буолла журналист буолуо этэ буоллаҕа дии. Ол иһин кинини ити проегы өйөөммүт дьэ биһи бастакы конкурска кытынныбыт. Ол гынан баран хомойуох иһин бу президентскэй граннар бастакы түһүмэхтэрин кыайан ааспатыбыт. Онно туох сыыһалардаахпытын халтылаахпытын этэн ыйан биэрбиттэрин кэнниттэн дьэ иккис түһүмэххэ быһаас иккистээн ол үлэбитин астыбыт. Луиза Саввична Попова бу бырайыак салайааччыта уонна биһиэхэ көмөлөһөөччүнэн координатор Тамарико Дьячковская диэн улаханнык көмөлөстө бу проект сөптөөхтүк ааһарыгар. Уонна бу Вячеслав Иванович Бачков буоллаҕына скульпторбыт, норуот скульптора. Дьэ кини бу 10 скульптур Ону былааннааммыт киллэрбиппит. Бэс ыйын ортотун икки үөрүүлээх сонун кэллэ. Миэхэ ол сарсыарда эрдэттэн ыыттылар Москваттан уонна биллэрдэхтэрэ кыайыгытынан эҕэрдэлиибит. Эһиги бу социальнай проекка кыайдыгыт диэн. Инньэ гынан дьэ хаһан да харчыбыт бу 1 992 тыһыынча кэлэн Союз счетугар киирдэ. Уонна дьэ бу биһиги от ыйыттан үлэбитин саҕалаан киирэн бардыбыт. Инньэ гынан билигин Таатта Чычымаҕар кэрэ айылҕалаах дойдуга Дьаам диэн сиргэ Амма өрүс үрдүгэр 11 скульптура туруохтаах. Бу барыта Алексей Алексеевич Кулаковскай биллэр айымньыларынан. Онон бу проект кэлэр сыл балаҕан ыйыгар түмүктэниэхтээх, ол эбэтэр биһиэхэ икки сайын баар буоллаҕа дии. Онон бу быйылгы сайыммытыгар биэс скульптураны уже Вячеслав Иванович туруорда. Ол курдук бастаан кырасыабай кыыс диэн, онтон өрүс бэлэхтэрэ диэни, сайын кэлиитэ уонна ойуун түүлэ диэн скульптуралар турдулар. Онно бу бүтэһиккэ саамай кэччигэй баай диэн ай кэччигэй баай. Уопсай биэс скульптура турда дии билигин биһиги көрдөрүөхпүт. Туалтан туруруохтаахтар. Бу билигин Манна көстүөҕэ ноутбукка ыйыппыттара бу бу курдук. Бу холобура туох Ханнык тугуттан эбитэ буоллар? Онно туруорбуттар. Бу ханнык айымньыттан? Эһиэхэ көстөр да бу хаарыската көстүбэт да. Бу улаана били манна биидилээн көтөрүн иһиэхэ биһиги. Көтөрдөр бааллар, хэп? Аха. Ол сайын кэлиитэ буолуо. Бу сайын кэлиитэ да? Көтөр. Наһаа интэриэһинэй. Сайын кэлиитэ. А, это сайын сайын кэлиитэ. Э, салгы барыка. Бу барта тугунан оҥоһуктар буоллары? Пенобетонунан оҥоһулунна. Бу баланы өрүс бэлэхтэрэ. Дарыы реки бэлэхтэрэ көрдүбүт. Ол долгуннаах ууга балыктар сылдьаллар бар. Туох көтөр бар диир. Бу дьон холобура Вячеслав Иванович олус талааннаах, үчүгэй да скульптор сылдьыбыт эбит. Бэйэтэ бу Таатта Чычымаҕыттан төрүттээх, манна төрөөбүт олор дойдута. Ол иһин дьэ бу кини бэйэтин төрөөбүт дойдутугар сүрдээх улахан бэлэҕи оҥороору сылдьар. Оттон онно Алексей Кулаковскай 145 сылын 1900 кини 2022 сыллаахха бэлиэтиэхпит. Ону көрсө дьэ бэртээхэй бу бэлэх оҥороору сылдьыбыт Таатта улууһугар уонна биллэн туран Чычымах нэһилиэгэр. Дьон үөрүү-көтүү бөҕө биһиги атырдьах ыйын аҕыс күнүгэр тиийэн бу бастакы айымньыларын сүрэхтээбиппит. Онно ити координатор Тамарико Дьячковскаяны кытта иккиэн тиийэ сылдьыбыппыт. Нэһилиэнньэ мустан, нэһилиэк главата, улуус главатын солбуйааччы кэлэн үөрэн-көтөн, дьэ астынан, махтанан тарҕаспыттара. Онно дьэ бу билигин биэс объегы туттулар комиссиялаан, Луиза Саввичнаах бэйэлэрэ. Уонна дьэ Эһиил сайын биһиги өссө алтаны туруоруохтаахпыт. Ол курдук холобура улахан талаах буолуоҕа. Уонна Байанай алгыһа диэн айымньытыттан сүүс сааһын туолбут эмээхсин ырыата диэн Манчаары баар буолуоҕа. Уонна саха интеллигенциятыгар сурук диэн суругунан баар буолуоҕа скульптура. Уонна хомус Киһи улахан ааттаах буолуохтаах. Онон олус үчүгэй дьэ бу ыччаттар кэлэн үөрэнэллэригэр, көрөллөрүгэр Оннук ээ. Кулаковскай туһунан Дьэ, хааларыгар холобура улуу улахан тэрээһин буолар турар. Холобура интэриэһиргээннэр ээ бу ханнык айымньыта эбитий диэннэр холобура ол айымньыны интэриэһиргээн ааҕыахтарын төһө буоллаҕа дии. Ону бу дьон олорор сириттэн төһө ыраах миэстэҕэ турарый? Киһи төһө тиийимтиэ буолар, холобура тиийэр да тиийбэт да. Диэн Сибиккит буолуо. Наһаа тэйиччитэ суохча 8 километр Чычымахтан өрүс үрдүгэр дьон сөтүөлүү тиийэллэр. Онно быйыл Василий Николаевич Атласов диэн эмиэ сынньанар сир оҥорбут этэ ол дьаамҥа. Ол местнай туристар тохтуур сирдэрэ эмиэ баар. Инньэ гынан дьон сылдьар сирэ биһи быйыл хайан баран көрдөхпүт онон наһаа кэрэ миэстэ бэртээхэй олох көстүү буолуоҕа биллэн туран учууталлар оскуола оҕолорун аҕаланнар онно экскурсиялатыахтара туристар сылдьыахтара Тааттаны туризм өттүнэн сайыннарыыга биир улахан хардыы буолуоҕа. Бу өссө үһүс скульптураны көрүөххэ дии. Бу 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 булаана бу тугуй ханнык айымньытын тугу буоларый? Тоҕойулаай миэ көстүбэт. Бу булаана туох? Бу кэччэгэй баай. Көрдүгүт? Дэ кэччэгэйэ көстөр эбит эрэйтэ. Көхсө көстөр онно баайын кистээн олорор курдук. Өссө халгы көрүөххэ. Оннуттан бу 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 уонна сибиир баар дии. Бу бу кырасыабай кыста. Интеллигентный баайа. Кырасыабай кыыс буолар да? Бу кырасыабай кыыс буолар. Кырасыабай кыыс аха. Дьэ, ону маны туох бу биһиги оттон оҥорор киһибит плана бэйэтин хайдах көрөрүдэн оҥорор да эбэтэр хайдах эрэ олох эскизтээһин эскиз иин киминэ маннык оҥорон биэрбитин кини түктэрдө. Вячеслав Иванович барыта бэйэтин көрүүтүнэн оҥорор. Кини олох талааннаах скульптор эбит, уруккуттан биллэр элбэх оҥоһуктардаах, ордук маска үлэлиир эбит этэ. Уонна бу бэйэтин көрүүтүнэн бу айымньыны кини үчүгэйдик ааҕар, билэр уонна Оттон бэйэтин хараҕар маннык көрөр буоллаҕа дии. Олус үчүгэй. Дьон-сэргэ уже хайгаан, астынан, үөрэн олороллор. Биһи эмиэ хас биирдии скульптураны оҥордоҕун аайы ыыта олорор Тааттаттан. Ону биһи эмиэ көрө-көрө үөрэбит, астынабыт. Сүрдээх үчүгдүк көстөллөр уонна улахан ити улахан дьон аттыгар турдахтарына улаханнар, улахан размерда метртэн улахаттар аха. Оннотон быыкаайык маны сиргэ улахан дьон кэлэн хаартыскаҕа түһэллэр, көрөллөр, астыналлар. Оны оҥоһуллан аны хас биирдии айымньытыгар табличкалар баар буолуохтара айымньы аата. Онон дьэ оскуола оҕолор кэлэн көрө-көрөлөр бу айымньыта бэбит диэн кырдьык ол айымньыны ааҕыахтарын баҕарыахтарын интэриэһиргиэхтэрэ буолла бу кэччэгэй Хайаарым бу уонна били тайтарар эмиэ үчүгэй буолуо диэханыбын дии холобура маннык туора туристическай месте болар булаан биир киһи бар оны бартан тайбыт киһиэхэ бу олох били Кыргыз сборник, хомуурунньук биэрэллэр да үчүгэй. Айыттан буолуо диэн бастаан учуутал гид ыйытан кэпсэтэр бөҕө буолла интэриэһинэй уопсайынан. Уонна проект салта биһиги бу балаҕан ыйыттан сыл бүтүөр дылы эдэр журналистарга өссө Кулаковскай айымньыларынан конкурс ыытабыт. Онон саха журналистарын БПУ студеннарын бу конкурска кыттын диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Уонна сайын кэлиитэ диэн Елисей айымньытынан эмиэ оҕолорго аналлаах кинигэ оҥоһуллуохтаах. Сөп. Бу күрэх туһунан туспа биһиги эһигини эмиэ ыҥырыахпыт биэрибитигэр. Онтон Галина Алексеевна эйиэхэ махтанабыт иһитиннэрин иһин. Кэсиэххэ диэри. Кэсиэххэ диэри. Итиһилээх күнү. Билигин кылгас кылгас тохтобул. Долгуйа нуоҕайар уйаҕа, Далбарай даллаҥныыр чыычааҕа, Сиккиэр тыал сэрэнэн сэгэтэн, Сэгэртэй диэн таптыы сипсийэр. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом «Алроса» вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. «Алроса» – якутская компания. Оскуола бэлэммит уонна өссө айфон сүүйүөхпүтүн сөп. Стань участником розыгрыша от магазина «Азбука». Успей выиграть iPhone и множество призов. Попробуй продукты на дом с бесплатной доставкой на Сбермаркет.ру. Более 70 любимых товаров по суперцене. Теперь в Якутске. Сбермаркет. Цены ниже, доставка бесплатно. Пожар всегда возникает внезапно, поэтому знать, как действовать, должен каждый. Сообщите по телефону 01 с мобильного 101. Закройте все окна и двери. Соблюдайте спокойствие и не паникуйте. Участки, прилегающие к жилым домам, должны своевременно очищаться от сухой травы, опавших листьев и мусора. Помните, пал сухой травы и порубочных остатков допускается исключительно с соблюдением всех требований и правил противопожарного режима. Помните, пожар легче предупредить, чем потушить. Попробуй продукты на дом с бесплатной доставкой на Сбермаркет.ру. Более 70 любимых товаров по суперцене. Теперь в Якутске. Сбермаркет. Цены ниже, доставка бесплатно. Вниманию родителей! Скоро в школу! Школьная форма от российских производителей по оптовым ценам. Магазин «Виватекс» на Чернышевского, 25. Лето, жара, не хочется идти в магазин. Доставка продуктов Сахакарт доставит вам свежие продукты, овощи, продукцию местных производителей. 75 66 88. Дәрәдиһэ саданан күндү киокаран көрөөччүлэр ол кудугуттан биһиги эһиги көрөҕүт хаан күн биэрин уонна тыгытааччылар Карина Семенова Борислав Степанов оннотон биһиги эмиэ кэллибит диэханаада һэп онното харазу тутатына бу биһи пиппит хайдах билиҥҥи кэмҥэ хайдах бу үөрэнэ сылдьааты дии ону хайда үөрэнэ сылдьаргытын бэйэт хааска түһэрин биһиэхэгитин диэппитин манна биир дьиэ кэргэн ыыппытын көрдөрүөххүн баарам бу хасыардата маннык олороллор эбит Бу подставкаларын эһиги көрөн биһин, хайдах телефоннарын ханна кыбытан олороллоро наһаа үчүгэй киһи Оннотон дьахайан тугун оҥоролоро буолааччы уруһуйдаабыт аҕай. Өссө биир хаартыска баар, бу уол оҕо бу була манна кыыс оҕолоро эмиэ. Бу оттон манныгы балаҕан Балаҕан маҥнайгы күнүттэн хаартыскалар быһалаах. Кыргый быһатарды били дьиэ кэргэн архивыттан быһатарда диэн кудута. Таатта Баайаҕатыгар үйэтитии үлэтэ учууталлар Ксения Александровна уонна Семен Константинович Андросовтар төрөөбүт дойдуну үөрэтии уонна чинчийии диэн ыытар уроктарыгар тирэҕирэн 1965 сыллаахха оскуола иһинэн тэриллибит кыраайы үөрэтэр музей төрүттэниэҕиттэн саҕаламмыт эбит сөп. Күн бүгүн нэһилиэккэ история уонна култуура памятниктарын харыстыыр хамыыһыйа бэрт таһаарыылаахтык үлэлии турарбыт туһунан кэлэр сюжетка сиһилии көрүөххэ. Баайаҕа томторугар турар Кыайыы болуоссатыгар бастакы мэҥэ өйдөбүнньүгү саллаат монуменын 1967 сыллаахха биир дойдулаахтара форматор худуоһунньук Афанасий Андросов оҥорбута. Мантан ыла сыллата саҥаттан саҥа тутуу эбиллэн испитэ. Болуоссат киирии аартыгын биир дьоһун пааматынньыга уоттаах сири толоонугар биэс уолун сүтэрбит ытык ийэ Феврония Малгинаҕа анаммыт. Кыайыы 60 сылыгар Ытык ийэҕэ улахан памятник турбута. Бу памятник Саха сирин ийэлэригэр сүгүрүйүү бэлиэтэ диэн памятник туруутугар эскииһэ Борис Федорович Нестроев киэнэ уолаттар ити сулус иһигэр кинилэр туох дьыала иһин охсуспуттара, туох иһин тыыннарын биэрбиттэрэ символическайдык ити сулус нөҥүө көстөр. Уонна ийэлэрэ кинилэри үйэтин тухары кэтэспит буолан Чахайда эрэ уолаттарым иһэллэрэ буолуо диэн кэтэһэн турар ийэ уобараһын биэрбиттэрэ. Быйылгы үбүлүөйдээх сылы баайаҕалар кыайыны уһансыбыт көлүөнэҕэ анаатылар. Нэһилиэк сэрии кэминээҕи түөрт холкуоһун хоһуун үлэһиттэрин үйэтиттилэр. Манна алта үстэн тахса тыылга үлэлээбит биһи ийэлэрбит, аҕаларбыт, эһэлэрбит, эбэлэрбит ааттара кыһыл көмүс буукубанан суруллан тураллар. Балаҕан форматын бу биһиги Анна Афанасьевнабыт үчүгдүк толкуйдаан таһаарды бу эскииһин. Тойтахха биһи бары саах сыбахтаах балаҕаҥҥа олорон дьэ кыайыыны уһансыбыт, сут сутурхан, сэрии сылларыгар аччыктаан хоргуйан да өлбүт, хара хурук кыһалҕатын, ыарыытын барытын бу балаҕан муннугар, балаҕан дьиэҕэ. Барытын тулуйбут дьоннор буоллахпыт дии. Онон балаҕан биһиэхэ эмиэ символическай. Ол гынан баран, хаман эти сэргэ киириитэ эмиэ үрдээх символика. Тоҕо диэтэххэ, сэргэ үөһэ айыыларбытыгар тардыстар, биһиги өрөгөйбүтүн түстүүр бэлиэ буоларын быһыытынан итинник ылылынна. Уонна ити собрание ойуутугар биһиги үөрэнээччилэрбит Ньургуяна Николаева уонна Оля Шарина бэйэлэрин кэмнэригэр республикаҕа бастаабыт ойуулара ити фон буолан турар. Онон барыта бу памятникка барыта кыттыгастаахпыт биһи. Бэйэбит оҕолорбут, кэнчээри ыччаппыт бу кыайыы, бу ыраас халлаан, бу чаҕылхай күн хайдах кэлбитин кинилэр биллинэр диэн куруутун олохторугар бу дьону холобур тутуннунар диэн бу кинилэр эһэлэрэ, бу кинилэр эбэлэрэ диэн өйдөтүү үлэ оскуолаҕа куруутун ыытыллар. Наһаа үчүгэй сонун дии. Дии. Биһиэхэ WhatsApp илдьит көтөн кэллэ, ол курдук ааҕан иһитиннэрэбин. Үтүө күннэн дорооболорун, дьоллоох ытыскытыгар диэбиттэр. Мин бэҕэһээҥҥи үчүгэй күнтэн кынаттанан көтүөх эрэ курдук сылдьабын. Онно үлэбэр оннук санаалаах үлэлии олоробун. Үлэлии бараары олоробун диэбит. Наһаа үчүгэй эппит Онно хаацкытын ыппыт. Аха, көрүөххэ. Биһиги дистанционно маннык үөрэнэбит диэбит. Онно бу маннык олох киһи Били көр, урут кинигэ кинигини уурар этиитиннэ. Билигин телепиэн уурабыт. Билигин телепиэни уурабыт да. Дьэ олох барта туһалаах, олох барта туһалаах эбит дэ олох. Көрөн би онно илиитин иин маннык уурбут иин да олох уверенно олоробут инне куду. Баха жиби бай мин билиҥҥээҥҥи лаһатан хайабаппын дьэ. Ама итинник үөрнэ олороллор дуо диэн баппат. Бу оҕону киһи кылаас иһигэр болҕомтотун ыларга үрдэ олус ыарахан буолааччы. Холобур, мин били били аралдьыйа олороҕун, тугу эминиктээти олороҕун, трубканан били ытаҕын хайыгын онтон хобус соҕотох олордоххуна төһө болҕомтон ылаллар эбит оҕолор бу Баҕар, баҕар төттөрүтүн буолуо били бэйэ-бэйэлэрин мэһэйдииллэрин этэ буоллаҕа дии. Ону баҕар били соҕотох тиэтэр маннык олорон эрэ кимнээҕэр баҕар ылыныа диэх. Атын төһө мэнигэ оҕо диини мын чиэһинэ. Олох олох маннык да. Үтө күннэн, үтө күннэн диэлэр анда күнүмэ. Аннаха мэниктээбэт этим. Олох мэниктээбэт дьэ. Аха. Сөп, биһиги ыалдьыттаахпыт. Билиннэриэххэ. Ол курдук Саха Республикатын тыатын хаһайыстыбатын министрин солбуйааччыта Николай Афанасьев бүгүн биһиэхэ быһа эфиргэ тахсар. Кини билигин оттооһун уонна хомуур үлэтин туһунан биһиэхэ сырдатыаҕа. Үтүө сырданан. Үтүө сырданан. Үтүө сырданан. Дьэттэн бу тутаннатан туохпутар кэпсэтибитер кириэххэ бу от үлэтэ уонна хомуур хайдах бара турарый быһылааҕый? Быйыл оппут булан 94 бырыһын олоххо киирбит киирэн эрэрди билигин. Киирэхтээх диэн былаан былаан турар быһылаах. Уопсайа хайдаҕай ол былааммыт итиһэн эрэр дуу, итиһиллибэккэ турар дуу? Билигин оттон тыа дьонун сүрүн үлэтэ түмүктэнэн эрэр сайыҥҥы үлэлэр ол курдук итилэргэ курдук республика үрдүнэн 471 тыһыынча тонна оттонуохтаах буоллаҕына 94% тонна бырыһыан оттонно. Ол эбэтэр тон кыстыыр от практически баар буолла диэххэ сөп. Ол эрээри сорох улуустарга уустук оройуоннар бааллар ол курдук хоту оройуоннартан холобур Эбээн Бытантай оройуона Үөһээ Дьааҥы улууһугар эмиэ сорох нэһилиэктэр уустук балаһыанньалаахтар. Ол эрэн быйыл барыта 180-тан тахха 184 мобильнай бригада тэриллибитэ республика правительствотын дьаһала тахсан, онон улуустарга 16 улууска барыта ыраах ытар учаастактарга оттооһун этэ билигин даҕаны сорох өттө бүтэ илик. Кинилэр оттон ти сүрбэ 2 тыһыынча тонна оту бэлэмниэхтээхтэр диэн былааннара хайдаҕай билигин? Билигин былааннарын практически толорон эрэллэр. Этиэппитин курдук, сорох сирдэргэ бастаан чугас сирдэрин оттоон бараннар, бу ыраах тахсаннар үрэх сирдэргэ арыыларга киирэннэр оттуу сылдьаллар. Билигин да ону түлэтиртэлик, атырдьах үрдээх үчүгдүк турда. Сиилэс былаана биоһун бырыһыан туолла, сенаж былаана эмиэ биоһун бырыһыана билигин туолан турар. Онон быһатын эттэххэ, кыстыкка республика тыатын хаһаайыстыбатын дьону үчүгэйдик бэлэмнэннилэр уонна от ийэ даҕаны, атырдьах ыйа даҕаны үчүгэйдик турда, оттуурга, мастыырга диэххэ даҕаны, онон билигин быһатын эттэххэ, кыстыыр от баар диэн этиэххэ сөп. Антон бу билиҥҥи бүгүҥҥү күҥҥэ холобура механикпар хомуур үлэтэ барах көтөрө буолуохтаах ти. Эти хайдаҕы бурдук ыйын үүнүтэ хайда эбите быйыл? Туорахтаах культура уонна кормовойга оттон билигин оҕуруот аһын хомуйууга үлэ, хортуоппуйу хомуйууга үлэ саҕаланна. Ол курдук онтон туораахтаах культураны барыта 9000 гектарга сыл буоллахпытына 11 000 тоннаны хомуйуохтаахпыт. Былааммыт быһыытынан билигин 30 бырыһыана туораахтаах культура хомулунна. Маны таһынан хортуопуйга 78 тыһыынча тонна хортуосканы хостуохтаахпыт, былааммыт туолуо диэн олоробут. Бу урукку программа ылыллыбыта, бу тугу полив диэн ол эбэтэр федеральнай программанан элбэх ыстарар систиэмэлэри бу кэлиҥҥи сылларга ыллыбыт уонна онон туохха ыстарыллыбыт сирдээх хортуоппуйдаах дьоннор хортуоппуйдарын үүтэ үчүгэй буолуоҕа. Ол гынан баран бу сорох улуустарга, холобур, бу Дьокуускай куоракка маҕан өттүгэр эрдэ хаһыҥнаата, онон быйылгы өттүгэр маҕаннар хортуоппуйдара былырыыҥҥытааҕар көрдөрүүтэ кыра буолуо. Онтон өрүс хочотугар баар сирдэргэ хортуоппуй үүнүүтэ орто буолуоҕа диэн былаанныыбыт. Онто ити оҕуруоппут аһын хомууран тон эмиэ хаҕаланна дии. Уопсайынан билигин тыа дьонугар эппиэтинэстээх баайкем. Аны эмиэ дүллээх, эмиэ да хомонтолоох. Ону бу туһунан кылгастык эмиэ сырдатыахха. Ити курдук хотуобуй да оҕуруот аһын даҕаны былааннаммыт үлэбит бара турар. 34 тыһыынча тоннаны биһиги оҕуруот аһын хомуйуохтаахпыт. Билигин хаппыыста хомуура, моркуоп хомуура бара турар. Диэххэ наада. План бүтүөр дылы ити былааннарбыт былаанныбыт. Хэп бу тонтон туох тен хайахумара бэйэм хаддара жива вопрос вопрос болу бар да жива ыйтык туох тен бу холобура тоҕоон төт бырыһын туолар диэбикки те туолуктаах от хаамыытыгар ди от үүнүүтүгэр онно улаана бу хаалбыт алта бырыһын хайыры Бу оттон 94 бырыһыан диэн практически ити сылгы аһылыкка киирбэтэҕинэ биһиги ынах өттүгэр хороҕор ити бырыһыана туох диэххэ наада. Ити 94 бырыһыанынан кыстыахпытын да сөп. Эбии аһылык бэлэмнэниэхтэрин наада. Улуустар уонна комбикорм таһааһына уонна фураж таһааһынын билигин улуустарга ити уустук улуустарга көмөлөһүөхпүт диэн олоробут. Ол курдук ити Таатта улууһун Кыйын нэһилиэгэр элбэх от уокка былдьанна ойуур баһаарыгар онно республика бааһынай хаһаайыстыбалара көмөлөһөн эрэллэр. Ол курдук Нам улууһун Ымыйах таах бааһынай хаһаайыстыба салайааччы Александр Андреев урукку биһи министрбитин холбуйааччы холу ыҥырыы таһаарда. Бэйэтин отуттан кулун намтан биһиги босхо от биэрэбит диэн оннук ыҥырыылар таххан эрэллэр. Республика бааһынайдарыттан. Онон ити инне курдук устук нэһилиэктэргэ урукку өттүгэр урут биһиги республика правительствота туора турбатаҕа дьоҥҥо көмөлөһөөччүбүт уонна улуустар уонна республика хаалтата буолан кыһалҕалаах нэһилиэктэрбитигэр көмөнү оҥоруохпут диэн былаанныыбыт. Чэ, Николай Степанович, эйиэхэттэн бу иһитиннэриин иһин махтанабыт. Өссө даҕаны кэлэр нэдиэлэргэ эһини кытта быһа сибээскэ тахсыахпыт диэн эрэнэр эбит. Үтүө күнү. Ситиһиилээх күнү баҕарабын. Сөп, онтон биһиги биэрибитин саҕалыахха. Уус Алдан улууһугар сөп, Мындааба нэһилиэгэр Осиповтар дьиэ кэргэннэрин наһаа үчүгэй маннык бэйэ дьылар ымыттар эбит сөп. Бэйэлэрэ бурдук астан били аһы, минньигэс аһын оҥороллор эбит. Бэйэлэрэ оҥороллор, дьиэ кэргэннэр. Эттэххинэ семейный бизнес. Оннук курдук, Ону да билигин сиһилии көрүөххэ. Бурдук сиксиллэн, тиэстэ мэһиллэн, уһата-тэнитэ барбакка, Мүрү нэһилиэгин олохтоохторо саха лэппиэскэтин амсайар буоллулар. Асчыт Ирина Осипова бэкээринэтэ мэлдьи минньигэс сытынан дыргыйар. Сороҕор изюмнаах кекс оҥорор, ардыгар барыанньалаах рулет, пирог буһарар. Дьон ыйыталаһар буолан, коржигы, булочканы элбэхтэ астыыр. Бурдук аһын Ирина нэдиэлэҕэ иккитэ маҕаһыыннарынан тарҕатар. Ол үрдүнэн эрдэ үлэспит тэрилтэлэргэ эмиэ илдьэн биэрэр. Аан бастаан оҕолорум кыра эрдэхтэринэ торт астыыр этим. Торт астыыр этим. Онтон аҕыйах кэм булочка дьиэбэр астыы-астыы маҕаһыыҥҥа илдьэн туттарар этим. Дьиэ иһигэр диэбит курдук. Онтон да сылтаан баһылаах бизнес-план биһи кондитерскай арынабыт диэммит защиталаммыт онтуйбутун биэрэннэр оборудование ыламмыт бу үлэлээбиппит сыл буолла. Дьоҕус бэкээринэни Осиповтар бэйэлэрин тэлгэһэлэригэр туттубуттар. Үс оҕолоох ыалга бэрт табыгастаах. Ийэ киһи ойон турда да тиэстэтин охсор, төһөнү тугу буһарарын былаанныыр. Ирина дьиҥэр бу эйгэҕэ ылбычча санамматах, товаровед идэлээх буолан бүннүнэ эргиэн тэрилтэтигэр үлэлээбит. Дьонуоха кыра оҕотун көрөн олордоҕуна, кэргэнэ өй уган, этии көтөҕөн, уопсай сүбэнэн бэкээринэ арыммыттар. Дьыала оннуттан хамсаан, кэргэнилэр иккиэн түһүнэллэр. Бурдук аһы тарҕатыы барыта аҕа киһи эбээһинэһэ. Онтон Иринаҕа аһын астыырыгар аҕа саастаах дьүөгэтэ ыйан сүбэлээн биэрэр. Мама үчүгүйдүк ас астыыр. Коржик суулуу көмөлөспүтүм. Бурдугу сиидэлээбитим. Инникитин ассортимент элбэтиэхпитин баҕарабыт. Оннуттан кэҥиирэ буоллар, отопление киирэрэ буоллар диэн баҕа санаалаахпыт. Өссө биитин благоустройство киирэрэ өссө үлэлииргэ өссө чэпчэки судургу буолуо этэ. Киһи санаатын уурдаҕына кыайбатаҕа диэн суох. Мүрү ыала Осиповтар дьоҕус бэкээринэлэрин өссө кэҥэтэр баҕалаахтар. Оттон бурдук аска заварной торт арааһын астаары Ирина рецепторы үөрэтэр, сыыйа ылсар толкуйдаах. Екатерина Мостова, Ольга Шепелева, Уус Алдан, Чекускай. Олох көрөргө наһаа үчүгэй уонна туох дии били дьиэ кэргэн буолан эп. Эн була холор ханаан көрүөххэ эп билигин Карина Улаанньык бикээринэ астыбыккын эмиэ. Бэйэн аскын төһө сиэдигини мин оло оло алох аатым буода дьаһаным дьону. Били маннык бэйэм атлаабаккабын олох утары хилорорум дагайым дьаһан куттанам оҕолор. Дуо. Аны төттөрүтүн туох че били бэйэ дьыалалаах дьоннор холору бэйэлэрин рестораннары да кэлэн бараннар олох эбэһээт хаччыга олох хаппайкаҕа диэри төлөөн хайыылар. Тоһорох бэйэ дьыалалаах дьон оннук гыналлар буолаат тоһорохтор билбэппин атын болу. Себана көрдүн да оҕолору инна чүдүк олох көмөлөһөрөбүти. Кырдааттан лого үчүгэй үтүө холобур диэххэ хөп. Маннык то хайын оттон холобура аһылыкка эбиһэт бу холобур эбиэттиигин дии. Төһө үчүгэй эбиэттиигин. Хаам үчүй бу күннээҕи аһылыккар хаам үчүй аһылыгын ханный холор. Хассыардаангын дуу, күнүскүн дуу. Эбиэт баҕаллаа дии. Хассыарда киһи хатаан били аһыыр кыаҕа хуох, онно хайдар киһи аһыан баҕарбат. Хассыарда дии. Онтон эбиэт хаамай иҥэмтиэлээх дии саныыбын, саамай сэнини эбэр дии саныыбын, гынан баран онно били сөптөөх аһы аһыыр наада быһыылаах, тойдахха хайдар били маҕаһынтан били хааман иһэн ылбыт аһын хайдара эйигин баттыыр ол иһин баттыыр кырдьык ол иһин сөптөөх аһы аһаан диэн ыҥырыа этибит. Ол иһин хэтэр баттанан баһаддьа диэбит. Кырдьык. Ата туох бу манна хас аһылыгын аайы холо бурдук аһы төһө аһыгын дири таргынан. Оо, били маннык маннык гынар үгэстээхтэр диэбит холор. Миин иһэ олорон, хоккой хии олорон, хайан даҕаны килиэптээхтэр. Мин хоо мин көччөҕө кытта хиир болохпуна килиэп хиир. Э, оччо бурдук аһы олох хиэбэххин. Оо, олох хиэбэппин. Бэм олох хайда баарынан сиибин ол аспын. Тугудаан эбии испэк хиэбэккэ. Наһаа чөй. Это хахаларга били туох кудук олох Килиэбэ хуох аһылык буолбат. Килиэбэ хуох, килиэбэ хуох олох атан аһылык буолба курдук. Мин бу бэйэм бэйэм хайа тургутуу курдук ааспыт ааспыт неделя бэйэм уламаннык биир неделя туох диэн билиҥи туох диэн хэптээх ас бу туохтан били баттаммак пп диэн үчүгэй таха пп диэн була хакыыты буллаттар үчүгэй ас диэхэ да хэпке хаан дии ону неделя аһаан көрдүм Аны бэм аһары аһарар аалбытым. Хас этине холо мин оҕоһун алтан аар оҕоһун эттеттен хагалаабытым. Ону мин ырар диэн буолбатах бу били просто маннык хаддар арий автобус киирэ курдук былааннаатаҕым диэн улаан олох хатаччы хатаһастым. Ол иһин бу икки э хас неделя курдук хаямын үс аҥаар бэйэтэ маннык бараабытын бу икки хаалбыт күммүн ыбылыччы олох иһим хайа барылы уктан истим яха бу билерге. Холору кемере билигин доруобуйатын көрүнүн, холору баҕар кэрэ аҥардары ырыахытын баҕарар буоллаххытына, кырдьык килиэби иһир буоллаххытына, туоратын диэн сүбэлиэх хэпэбитти. Уонна доҕоттор биирэ этиэхпин баҕарабыт, билигин хотуру биһиэхэ бэт кылгас кэминэн булка булт саҥа быраабыларын туһунан кэпсэтии буолуоҕа. Онно эһиги туһааннаах ыйытыыларгытын биһиги WhatsApp нүмербитигэр ыыталар охотун сөп 894 279 22 62. Онуттан ыйытыыларгытын бэлэмнээн, хайаан даҕаны биһиги ааҕыахпыт. Анна биһини кытары бииргэ буолун диэххэ наада. Дьэ, холор бу кэпсэтии тутара. Оннуттан бу илдьит кэлбит ынааҕарбын көҕүлээн Мамонтова Людмила Николаевнаны төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит. Бу үөрүүлээх күҥҥэ баҕарабыт дьоллоох олоҕу, кытаанах доруобуйаны уосир манна кылгас аҕыйах тылынан чөбөдүк эҕэрдэлээн испиттэр. Дьэ, оннуттан ыалдьыппытын билиһиннэриэххэ, өссө төгүл. Ол курдук, билигин скайп нөҥүө бүгүн биһиэхэ холбонор экология министерствотын булт хаһайыстыбатын уонна ураты харыстанар сирдэр департаменын салайааччытын солбуйааччыта Анатолий Попов. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Бүгүн биһиги булт саҥа быраабыларын туһунан кэпсэтэбит. Сөп, ону дьэ туох саҥа уларыйыы баарый онтон саҕалыахха. Бу биһиэхэ устарга событие буолла. Атырдьах ыйын 31 Российская Федерация Министерствотын Юстиция Министерствота бұл быраабытын биргэттэ. Бу бұл быраабыта айылҕа ресурсаларынан экологиятын министерствотын 477 бирикээһэ ол от ыйын сүбэтилүү төрдүс күнүгэр бигэргэтиллибитэ. Тон бу быраабыла күүһүгэр тохсунньу бастыы күнүттэн 2021 сыл тохсунньу бастыы күнүттэн киирэр. Сөп. Онтон бу холобура бу маны барытын сүрүннүүр буоллахха, бу уларыйыы сүрүн сыала тугуй? Онтон бу бу быраабыла бу билиҥҥи үлэлии турар быраабыла олоҕуран оҥоһуллубута 512 бирикээстээх МПР бирикээһинэн Быраабылаҕа сүрүннээн сыала диэн бу типовой требованиелары туруорааһын сроктарга сүрүннээн уонна элбэх требование туохха киирдэ бу техника безопасности тутуһарга коллективный охот буоллун сааннан бултааһыҥҥа буоллун Уонна оттон бу бобуллар ньымалары туһаныыга эмиэ уратылар киирдилэр, күүһүрдүү киирдэ. Аха, сөп. Оннотон бу туохтан хылтаан, холобура, туохтан хылтаан бу уларыйылар олоххо киирдилэр диэн ити хотун баарыт. Ото бу бирикээс 512 бирикээс Бу бу билиҥҥи үлэлии турар быраабыла бэйэтэ туга үлэлиир күүһэ бу олун тохсунньу 31 күнүгэр 2 сүүс сыл тохсунньу 31 күнүгэр диэри этэ. Ол иһин быраабыла киирдэ. Бу быраабыла туга диэн ну биричиинэтэ диэн били олоххо бу уларыйыылар бара тураллар. Бултааһын ньымалара туох айылҕа уларыйыылара регионнарга айылҕа тугунан туругунан көрөн араас-араастык кыыллар хамсааһыннара кыыллар биологическай сүрүн уратылара барыта туох ол ону сөп түбэһиннэрэн оҥоһуллубут быраабыла диэн буолар. Онто ти саҥа киирбит быраабылалар хайдах быһылаахтык олоххо киириэхтэрэй уонна бу саҥа быраабыланы холобура кэспит түгэннэригэр туох эппиэтинэс ылылларый? Онтон бу мин кылгастык бу этиэм дии бу саха дьонугар булчуттарыгар бу саха иһигэр сүрүннээн бу туох уларыйыылар баар буолуохтарын сөбүй диэн. Холобура бу биһиги урут анды көҥүлэ бу биир бигэргэтиллибит эрэ оройуоннарга бул быраабытыгар киирэн турар этэ. Илин эҥэр киин улуустарга онон атын бу аҕыйах уонтан тахса улуус баар этэ. Билигин буоллаҕына бу Биһиги бу анды бултааһынын ыам ыйын 29 күнүттэн бэс ыйын төрдүс күнүгэр диэри бэйэбит көрөн туруохпун сөп уонна ханнык оройуоннарбытын талан туруохпун сөп. Тайахха бултааһыммыт холобура урут эрдэ бултааһын атыырга эрэ баар этэ. Балаҕан ыйын бастакы күнүттэн билигин буоллаҕына балаҕан ыйын 15 күнүттэн тайах туох баар көрүҥнэригэр бултуохха сөп буолар. Уонна бу эһэҕэ бултааһыммыт бу атырдьах ыйын бастакы күнүттэн бу ахсынньы 31 күнүгэр диэри уһаан биэрдэ. Урут тура сэтинньи бастакы 31 күнүгэр диэри этэ. Биир ыйда. Ону биир ыйынан уһаан биэрдэ. Ол Ол аата холобура бу арҕахха бултааһын эмиэ ордук бултаныан сөп курдук буолла. Но ким этэ бу били тыһы эһэни уонна оҕолордоох эһэни бултуур көҥүллэммэт уонна. Уонна то бу биир туох улахан баар хоту булчуттарын иин хомотор оҕус туох киирдэ быһыылаах требование кыыл табаҕа бу атырдьах ыйын бастакы күнүттэн тохсунньу 31 күнүгэр диэри кыччаан биэрдэ. Олору урут кулун тутар 15 күнүгэр диэн. Ити сүрүннээн били туундара кыылыгар, кыыл табатыгар бултааһыҥҥа тиэн үлэлиир. Уонна бу биһиги куобахха бултааһын урут хоту улуустарга эрэ көҥүллэнэр этэ. Тугунан туһаҕынан. Ол туһанан бултааһыммытын билигин биһиги республикаҕа бэйэбит оройуоннары анаан аныахпытын сөп буолла. Республика бэйэтэ аныыр. Ол анааһынан бу тугу Российская Федерация министерствотыгар биһи сөпсүһэбит. Уонна бөрөҕө бу тугун ахсаанын аччатарга үлэҕэ диэн эмиэ туһанан бултааһын көҥүллэнэр. Онута бу сүрүннээн биһиги бу быраабыланы туһанан биһиги бу Саха Республиката виды разрешенной охоты и параметры осуществления охоты Республика Саха-Якутия диэни оҥоруохтаахпыт. Ол онно биһиги сроктары уонна бу требованиялары көрөммүт бэйэбит Саха сиригэр сөптөөх туохтары турарабыт. Уураахтары сүрүн туохтарын көҥүл хаһан бултанарын, хайдах бултанарын олонун биһиги бэйэбит туруоруохтаах. Бу бу быраабылаттан таһынан барбакка диэн. Бу буолла бу туох курдук бile биһиэхэ типовой требование курдук. Ол онон олоҕуран биһиги бэйэбит туохпутун оҥоруохпут наада. Ну, требованиятын диэбит. Итини биһиги бары Этиилэр сүбэ туохтар этиилэр киириэхтэрэ, олунан оҥороммут биһиги научнай тэрилтэлэр, общественность, Совет по охоте при правительстве республики ити үлэтинэн биһиги бу бэйэбит республикабыт виды разрешенной охоты и параметры разрешенной охоты оҥоруохтаах. Дьэ, о үрдээх элбэх быраабыла баар эбит ол кутупулаттан эһиэхэ махтал буолун биһиэхэ манна сырдаппыккытыгар. Оннаттан өссө туора уларыйыы да харбыла эмиэ эһиник тырманнык эпиргэ да харбыт буола дьаһаныбын. Этиһилээх күнү баҕарабыт. Көсөххө диэри. Сүхли. Биһиги аҕыс тоҕус он түөрт, икки хэттэ он тоҕус сирбэкки, алта он икки нөмерге эһиги илдьиттэргитин, аҕадыларгытын, сонуннаргытын күүтэбит. Онуттан эбиитин, сонуннаргытын хаацкалыыр буоллаххытына өссө үчүгэй буолуо этэ. Уонна биһини кытта бииргэ буолун, салгыы кылгас тохтобул кэнниттэн эһини кытта көрсүөхпүт. Салгыы биһиэхэ ким баарый? Салгыы уллааныттан салгыы кылгас тохтобул кэнниттэн бардын кэпсиэҕим. Вот так. Үтүө сырдынан, хуктуохха, сэргэхсиэххэ, эһиги саҥа күн биэриини көрө олороҕут. Студияҕа баарбыт биһиги ыытааччылар Борислав Степанов. Онна Карина Семенова. Онтон барыгытын ититик синигарлиибит. Намна бүгүн бэнидиэлник Карина күүтүүлээх, кэтиһилээх күнү буолар диэххэ наада. Оннаттан барыгытыгар буллааны биһиги ситиһилээх неделини ситиһилээх күннэр буолбакка ситиһилээх неделини баҕарар бүтүннүү тэһэп. Онтон билигин була эһиэхэ бу хаҥа уһуктубут табаарыстар баар буолуохтаахтар. Онтон эһиэхэ күн-дьыл туругун сырдатан ааһа кумаарым. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 6 аҕыс күнүһүн 14-16 градус сылаас. Илин эҥэр улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 6 аҕыс күнүһүн 15-17 градус сылаас күтүллэр. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 6 чааска 6-12 күнүһүн 17-19 градус сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 6-9, күнүһүн 12-14 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 6 чааска 7 градус, күнүһүн 11-14 градус сылаас. Арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чааска 7-11, күнүһүн 10-18 градус күүтүллэр. Халыма Нигир улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 6-11, күнүһүн 8-15 градус сылаас. Дьааныга сарсыарда 4-6, күнүһүн 6-7 градус сылаас. Хотугуларга улуустарга сарсыарда 3-6, күнүһүн 9-10 градус сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 7 градус, салгын баттаһан 705 мм гыдырныспыт күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан секундаҕа 5-тэн 10 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 15-17 градус күүтүллэр. Дьэр ол курдук оннуттан 15-17 градус сылаас сиэдилэр биһиэхэ бүгүн дьугус көрөппүт. Оннуттан хайдах эрэ ааспыт, онно ааспыт нелээҕи эмискэ тымныйан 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 иһэн бүгүн это бу бүтэһик халаас күннэрбит буолар. Ол иһин былаанаттан ким балыктыы илик холобур успейдаан балыктаабата дьоно бараҥҥыт балыктаан көрөн кыратык бараҥҥыт айылҕа тахсын оннуттан дьиэ кэргэҥҥит кытта сынньанан ылыахха диэн мин это бэйэм баҕа санаабын. Анну. Эһиэхэ анаан атыаххын баран. Сөп, онно илдьит кэлбит, ону ааҕан иһитинэриэххэ хайаан даҕаны ол курдук үтүө күнүнэн сиэммитин Роберт Гороховы сэттэ сааскын туолбуккунан эҕэрдэлиибит. Баҕарыа этибит туйгун үөрэҕи, дьоллоох оҕо сааһы Уус Алдантан Уус Алдан Чэриктэйититтэн эбээтэ, эһээтэ яха истиҥ илдьиттэрин ыыталлар. Онотон илдьит отто те хассадатын илдьит истермеһанных үчүгэй баҕа дебатта. Олор үөрнэ олоронгон илдьит бөтө истээн дип. Онотон бүгүн биһиэхэ өссө биир ыалдьыт хаалан сылдьар кини туһунан отон билиһиннэриэххин. Бу эбии үөрэхтээһиҥҥэ саҥа сүүрээн бөҕөтө киирбит. Ол туһунан онтон биһиэхэ Варвара Васильева кэпсиэхтээх. Биһиги ыалдьыппыт баар да билигин. Аха, үтүө сарданан. Аха, дьэ түһэ саданан. Үчүгэй киһилэр дуу? Миэхэ үчүгэй киһилэр. Эһиэхэ? Биһиэхэ эмиэ оттон ши курдук. Дэрэ. Ол кэпсиидир кириэххэ баһалыста. Хайа настроениябыт хайдаҕый? Үчүгэй. Үөрэх дьыла хаҕаламмытына дэлэхпин баҕарым барыларын. Республика олохтоохторун барыларын. Тоҕо диэн биһиэхэ интэриэһинэй баар форматтар буолан эрэллэр. Дьара. Эбии үөрэхтээһин тиһигэ олох атын буолла. Онно эмиэ кэпсиэхпин баҕарыам этэ. Чэ, истэбит. Дистанционнай форма диэн бары сирэйдэрэ мөлтөөн олороллоро буолуо. Тоҕо диэри дистанционнайга олох бары ылайдыбыт ахан дииллэр. Сайын иһигэр, саас иһигэр бу пандемия хааланыаҕыттан. Биһи уонна диэхпитин баҕарабыт бу форма олох интэриэһинэй буолла дии санаатыбыт бэйэбит испитигэр. Программалар уларыйдылар ахан. Үөрэх программалара, программалар бары кылгас болдьохтоох уонна хаамай наадалаах дистанционнай форматынан Арааһынайдаан киирдилэр. Манна баҕас буона улуустар, оройуоннар, нэһилиэктэр олус үчүгэйдик кыттан бардылар. Бу формат биһиги олохпутугар олус түргэнник киирдэ, мин санаабар да. Уонна имигэс инструмент буолан чөбө туттулла сылдьар. Быйыл саас биһиги бэйэбит тэрилтэбитинэн улахан үлэни ыыттыбыт. Балачча элбэх методическай рекомендациялар оҥоһуллуннулар. Сэттэ методическай рекомендация биһи саайпытыгар ыйанан турар. Ону көрөн учууталлар, педагогтар, уһуйааччылар көрөн үлэлиэхтэрин сөп. Барыта үчүгэй курулла сылдьар, сиһилии суруллан, сиһилии көрдөрүллэн уонна улахан маннык моделлэринэн куруллан турар сөп. Ону көрдөхтөрүнэ, мин санаабар, уһуйааччылар өйдүөхтэрэ. Маны таһынан тэрилтэлэргэ эмиэ үөрэх тэрилтэлэрин курдук араас санитарнай, противоэпидемиологическай дьаһаллары олоххо киллэрдилэр. Барыта дезинфекционнай режим даҕаны күүһүрдэ, бэрээдэги тутар условия тэрийии барыта эмиэ күүһүрдэ, производство контрол эмиэ киирдэ биһиэхэ да, социальная дистанция эмиэ диэн баар буолла. Массовай тэрээһиннэргэ бу быйыл ыытыыга олох сыл бүтүөҕэр диэри ыытыыга олох улахан бобуу таҕыста. Ону биһи эмиэ тутуһан олоробут, бары тааҕы оҕолор эбии үөрэхтээһин систематыгар үлэлиир тэрилтэлэр бары оннук олоробут. Онтон өссө улахан эттэххэ, улаханнык эттэххэ, бу биһиги тэрилтэлэр эбит, эбии үөрэхтээн тэрилтэлэрэ сэттинньигэр диэри кэтэхтэн үөрэниэхтэрэ. Оҕолорбутун иһимир биһиги толкуйдуурбутунан баар ханнык эбит ол нэһилиэктэр, коронавирус тиийбэтэх нэһилиэктэрэ үчүгэйдик сиһилии очнай формаҕа үөрэниэхтэрэ, олус үчүгэй формаҕа. Тоҕо диэри биһиги эмиэ оҕолору ахтан, бэйэбит да программаларбытын, бэйэбит кэпсиэхпитин да баҕарабыт уонна көрсүһэн да алтыһан үлэлиир наһаа үчүгэй буолааччы дии саныыбын. Сөп. Онто ти өссө улахан эһиэхэ тэрээһин буолаар турар эбит Руками динааттаах бу улахан бүтүн регионнааҕы фестиваль. Бу туһунан эмиэ сырдатыахха. Бу туһунан кырдьык сиһилии кэпсэтиэхпин баҕарабын. Бэйэм даҕаны тоҕо диэри биһи буолуна улахан баҕайы форматтаах фестиваль ыытыахтаахпыт. Бу фестивальга быйыл саас биһиги кыттаммыт кыайаччы буолбуппут республика үрдүнэн. Уонна Дальний Востокка биһи оҕус соҕотоҕун ыытабыт республикада биһи республикабыт сэр. Биһиэхэ оннума формата ынырык улахан уонна буолна өстө аан бастаан дистанционнай площадка буолабыт. Биһи буолна промодение ыыппыппыт ааспыт нэдиэлэҕэ онно кыттааччыларбыт химик дьоннор үчүгэй өйдөөбөт эбиттэр. Билим буолана уже бу 12-ке 13-ке балаҕан ыйыгар биһиэхэ ол фестивальбыт буолар. Фестивальбыт буолана технология фестиваля буолбатах. Бу хаамай идеялардаах, гениальный идеялардаах, өйө суох идеялар баар буолаллар бытта. Тоҕо дире ол идеялар как раз биһини саҥа көрөөһүҥҥэ, саҥа сүүрээһиҥҥэ аһыллаллар бытта. Ол иһин буона ону туһанаммыт биһиги бу аныгы технологиялары, инженернэр айымньыны уонна куруһуоктар киэҥник тарҕатар тэрээһин дии бэйэбит. Оннук эрэ буолуохтаах. Тоҕо диэри биһиги оҕолорбут саҥа үйэҕэ олороннор саҥа технологияны үчүгэйдик билэллэр. Биһиги баҕас улахан дьоннор иһин саҥа сыссан эрэбит, саҥа өйдөөн эрэбит. Биһиги оҕолорбутугар уже энтузиаст даҕаны баар, регионнааҕы интэриэһинэй идеялар бааллар. Онно элбэх холбооһун тахсыахтаах дии саныыбыт. Тем более буолана бу бүтүн Россия үрдүнэн буолана олох улахан национальная технологическая инициатива диэн баар. Ол национальная технологическая инициатива иһинэн көрдөххүнэ сайыннарыыта наһаа элбэх сүүрээннээх технологическай даҕаны, айар үлэҕэ умсугуйан даҕаны, талааннары да көрдөөһүн уонна учууталлары инники чугаһатар күүстээх түмсүүнү биэриэхтээх. Онно эмиэ оннук дьаһаныыбыт, эмиэ поддержкалыыбыт ол инициативаны. Саха сиригэр буолна фестиваль биһиэхэ икки хамсааһынан ыытыллыаҕа. Бастакы хамсааһына диэн буоллан экология. Биһиэхэ экология олох уустугуран турар уонна олох улахан проблема курдук биһиэхэ турар. Онтон иккиһинэн буолна саҥа нэһилиэктэр диэн. Биһиэхэ буолна нууччалыы эттэххэ новые поселения диэн. Хас биирдии киһи иһимир бэйэтэ технологичнай, саҥаны айар тутар технологиялар туһаныахтаах. Бу биһи буона ыраах баа олоробут даҕаны, бэйэбит нэһилиэктэрбит даҕаны ыраах баалар, кыра баҕайылар даҕаны да, ол онно көмөлөһөн диэн биһи мир биллэн турар биһи олохпут уратылаах буолан таххан иһэр. Ол уратыбытын көрдөрөөрү гынабыт, национальнай даҕаны культурабытын көрдөрөөрү гынабыт. Ол иһин бу биһиги сорукпутунан экологическай өттүнэн сайыннарар уонна саха технологияларын олоххо киллэрэр үрдүк технологиялаахтаах технологиялаах нэһилиэктэр дьиэлэрин оҥоро оҥоро сатыыбыт. Онон киллэрдэхпитинэ эмиэ санаабар бэйэбит даҕаны уоскуйуохпут бу оператор быһыытынан тоҕо диэри биһиэхэ ити олунньу ыйтан олох үлэлээн олоробут бу саҥа нэһилиэктэринэн уонна экологиянан бу бэйэбит дьоммутугар көмөлөспөтөхпүнэ ким көмөлөһүөҕэй диэн олорон олоробут. Быйылгы фестиваль республика инновационнай сайдыытын көрдөрүөхтээх. Ол иһин буолна наһаа элбэх хеттончаттан тахха мастер-класс ылыахтаах. Биһиэхэ билигин буолан 220 заявка киирэн олорор. 220 заявкаттан бэйэбит эмиэ көрөммүт федеральнай центры кытта көрөммүт хеттон мастеры мастер-класс киллэриэхтээхпит. Биһиэхэ бэйэбит площадкалаахпыт. Площадкабыт аата Скиллометр диэн. Билигин ол программа приложение Скиллометр диэн английскайдыы суруйан киллэрдэххитинэ андроидка уонна айфоҥҥа iOS-ка баар. Ону олох хаччыта суох приложение. Босхо. Босхо, олох хаччыта суох босхо. Ону киирэннэр буона ханнык бары оҕо, ханнык бары улахан киһи киирэн көрүөхтээх уонна көрдөҕүнэ буона барыта активностар киириэхтэрэ киниэхэ портфолио курдук. Эмиэ интэриэһинэй баҕайы направление дьаһаныыбын бэйэм. Ол үрдүнэн буолана төрт тыһыынчаттан тахса киһини киллэриэхтээхпит. Ол предложениеҕа даҕаны онно кыттыһан ылыахтаахтар. Руками фестивальга. Бэйэтэ ыытыллар формата олох боростуой, кыттааччыларга дистанционнай, онтон сорох мейкердарга кэтэхтэн буолуоҕун сөп уонна баҕар сорохторго уонна олох кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаан барыахтарын сөп. Тоҕо диэри уонна бу фестиваль икки күннээх буолар. Бу манна открытый формат эмиэ баар. Бэйэтэ буолана ВК-ҕа, Инстаграмҥа уонна биһи бэйэбит Ютубпутугар буолуоҕа. Элбэх каналларынан ааһыахтаах. Ол үрдүнэн буолана өссө контакка буолана стрим буолуоҕа. Стрим диэн билэргит буолуо, ол бэйэҕит даҕаны түргэн маннык эмиэ кэпсээһин курдук буолан тахсыаҕа. Өссө тугу кэпсиэхпин эсэбит. Мастер-класстарбыт буолан биһиэхэ эмиэ араастан олох дэлби бу вузтар даҕаны, оскуолалар даҕаны, бизнес класстар даҕаны бары биэрдилэр. Наһаа олох интэриэһинэй класстар. Хаһан да бэйэм даҕаны маннык көрбөтөҕүм. Ол иһин буона үөрэн ахан олоробун. Бу маннык фестиваль биһиэхэ ааһарыттан. Маннык фестиваллар оҕолорго диэн наһаа үчүгэй буолуохтаахтар. Идеяҕа ол быраһыны туох эбит аһыллыытыгар олох киһини үөрдэнэллэр. Маннык диэн олоробун. А то уопсайынан хас оҕону, хас киһи кыттарын былаанныгытый? Холобур, бу 200-тэн тахха заявка киирбит диэбиккит. 200-тэн буолна заявка биһиэхэ мастер-класска киирэн турар. Быйыл Анандас 200-тэн мастер-класс. буолна сэттиөнүн мастер-класс ылыахтаахпыт сэ. Ол мастер-класстар ол маны Ютубка уонна Инстаграмҥа ыытыллар мастер-класстар, каналга ыытыллар мастер-класстар сөп. Ол үрдүнэн буолна өссө атын активностар баар буолуохтара. Квизтэр баар буолуохтарын сөп, викториналар баар буолуохтарын сөп. Барыта технология туһунан, изобретение туһунан. Уонна олох өйө суох там ол быраһынай туохтарын баар буолааччылар бытта ити Илон Маскин изобретенияларын курдуктар сэ биһи саха сиригэр оҕолорбут наһаа кытталлар аххан эптэн онно чумпа идеялары киллэрэллэр эбит дии санаатым. Тоҕо дире ити Холобура Ханнык үлэлэри тиэтигити? Аха. Холобура ити бу иһин билэҕип билэҕип бу дии туох эрэ идея баар буолуп инне улаан бэйэт билэ эреккес паай ити эпикидле өйө хуох туох эрэ идея бар да холобур бар була кырдык ахтан аһаан аһыкка диэн бэйэм баҕа санаалаахпын. Баллар оҕолор биһи биһи оҕолорбут олох ийэлэр чахчы өйө суохта өйө суох диэххэ тоҕо диэрэ буолана ото гениальный диэн буолар буолар ньуччаларга да сахалыы тыллартан тахпытына сеп гениальный идеялар бааллар ити көтө сылдьар массыыналар да бааллар ити оттооһуҥҥа да көмөлөһөр көтө сылдьар массыыналары туттуохха сөп трактордары туттуохха сөп диэн сөп оҕолор идеялара олох интэриэһинэй бааллар эбит биһиттэн уратылаах баҕайы сөп. Оннугу да көрүөххэ сөп. Онтон мону өссө көрүөххэ сөп. Ити ыраах сирдэргэ хаҥа сирдэри көрөргө эмиэ диэн буолна олох ити саҥа бэйэм биллим Сокол Ин диэн фирмалар баалларын үс-түөрт сыллааҕыта баар буолбуттар сөп. Олору оҕолор эмиэ атыннык көрөннөр атын улахан корпустаах атын атын мотордаан оҥоруохтарын баҕараллар сөп. Өтө көсөп кини оннан да сылдьар сиринэн да сылдьар өссө көтө сылдьыан баҕараллар эбит. Оннуктар эмиэ бааллар эмиэ. Биһи мастер-класстарбытыгар киирэн көрүөххүтүн сөп, стриммытыгар эмиэ киирэн көрүөххүтүн сөп. Дьонно көрдөххүтүнэ баҕас үчүгэй билиэххит экологияны даҕаны, саҥа нэһилиэктэри даҕаны, доруобуйаны хайдах харыстанарга даҕаны ону барытын көрүөххүтүн сөп онно. Сити курдук олох барытын сиһилии биһибиллибитти. Олох олох кытта дьикиу дахан. Сөп, онуттан көрөөччүлэрбит бука туһаммыттара буолуо, онуттан көхтөөх кыттыыны ылыахтара диэн эрэнэбит. Эйиэхэттэн ыалдьыттаабытын иһин, бу иһитиннэрин иһин махтанабыт, ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Уонна то барта тэҥҥэ аастын. Махтал. Ити фестиваль туһунан кыратык тематтан тематтан тэйбэккэ эрэ кэсиэх маа. Мин булааны бэйэм кыра дьаммын хаспар эбитэ буоллар. Алтабар дуу, биэспэр дуу дьаммын хайаабытым маннык ханаан ылбытым хэп бу холобура тоҕо массыына барыта көлөһөлөөҕө диэритим холобур манна киһи көтөр массыынаны олох оггуйдук оҥорон хэппиппитэ диэн ханаабытым уонна хайдах буол хайдах оннук токкуйдаабытым буолай холобур олох маннык бэйэм токкуйдаабытым бэйэм боруобалаан көрбүтүм уонна аа көтүөн хөп эбит диэн ханаабытым уонна Ты оҥорон көрбүтүн да? Аа, оҥорон көрбүтүм. Көтүтэн көрбүтүн да уонна? Көтүтэн көрбүтүм оттон аа. Хайдах буола диэн Биир биир маннык просто өйгөр киирбитэ да. Асы пепин олох яһына хох биир киһи да. О, оннук бата тох. Тох курдук гыммытым. Короче, онньулар будум, хэ, бэм. Туора биле онньударна онньулар уппут, ону манна холодильнигы маттыгар хадьыбытым, кухняга баарытым, онно олла онньуларыммын туох киинэ баарыты, били назад в прошлое диэн киинэ баарыты, дии. Онно били туох диэн назад в будущее диэн этэ. Онно буллаана били маннык массыыналар көтө сылдьарбытта. Ону оннук ханаабытым, онно буллаана маннык ханаан көрөх, өскөтүн биһиги асфальпыт магнит эбит, эп? Биир өттүлээх магнит, дьэ, холобур бу плюс-минус бутта. Маннык хытар, онтон массыынабыт кини эмиэ магнит аллараата. Аны маннык уурдахпына кини ыстыбап, били тэйитэр де магниты били атын атыннык уурдаххына, маннык тэйитэр онно бу маннык хайдах массыынаны били суол аспаалынан инник магнит гына онно массыынам кэнниме эмиэ магнит гына мэлэ. Оччо көтүөххэ эбит дии ханаабытым. Онно оннук хайдара били ынырык боростуй гына ханаабытым. Бу таах отон улааттахпа дьа гынар эппин. Ону үчүгэй ба дии дьэрэбиттэн аны ханаабытым. Онтон кэнники эти улахан оскуола киирэн бараммын бэйэм били дьээбэлэн буруолаан көрдөөн тукун лох били маннык киһатаан Оннук паппа. Кытыы бара турар. Эрээри 5-6 саастаах оҕо ник ханаа киирэр хаддара дьиибэ дьаһаным. Ник курдук оттон эти этэр де бу хахалар арый атыннык токкуйдулар. Дичи көтө хаджа массыына диэбитер хаддара ханааммын анаан ахтан аастым бэйэм оҕо ааспын диэбит. Истибиккитигэр махтал диэ ханаада да. Биһиэхэ илдьит кэллэ, аҕат иһитиннэриэххэ. Ол курдук тапталлаах уолбутун, сиэммитин Андрей Сивцеви 19 сааскын туолбут кэрэ күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт туох баар кэрэни, сырдыгы, ырааһы ситиһиини диэбиттэр. Эҕэрдэни кытта эһэ, эбэ төрөппүттэрин Чурапчыттан балтын уонна эдьиийин эҕэрдэлэрин ыыппыттар. Уоннаттан билигин былааны биһиэхэ Булахтаан үгүс үгүскэ кубулуйбут дьон иһин биир манныгы истибэккэ эрэ таххыбат дьоннор баар буолуохтаахтар ол курдук сулустар тугу кэпсиилэрин истиэххэйин. Хой бэлэлээхтэр үлэҕэр уустук балаһыанньа үөскүөн сөп, онон тиэтэллээх быһаарыыны ылынартан туттун, бартан толкуйдаан, ырытан көр диэн сулустар сүбэлииллэр. Чугас киһигин кытта сыһыан өссө бөҕөргүө, иэйиигит күүһүрүө. Оҕус бэлиэлээхтэр бэйэҕин харыстан, доруобуйаҥ айгырыан сөп. Дьыалаҕа-куолуга илии баттыыргар болҕомтолоох буол, тус олоҕуҥ уларыйарыгар бэлэмэ суоххун, көрүүгүн кэҥэт, ыраах айантан туттун, бардыгар сэрэхтээх буол. Игирэлэр, куһаҕан санаалаах дьон сабыдыалыгар киирэн биэриэххин сөп, онон туора дьоҥҥо эрэнимэ, бэйэҥ күүскэр итэҕэй. Дьиэ кэргэҥҥэр ил-эйэ, истиҥ сыһыан баар буолуо. Рак бэлиэлээхтэр, олус элбэҕи эрэннэрэр, үгүс кыайыылаах-хотуулаах күн күүтэр. Туруоруммут сыалгын ситиһиэҥ, саҥа сыһыан, сонун иэйии алыбар кустарыаҥ. Уу чугаһа уруу ырааҕа диэн өс хоһоон бу күн тоҕоостоох буолуоҕа, дьон сүбэтэ билигин эйиэхэ туһаны аҕалыа суоҕа. Хахай бэлиэлээхтэр долгутуулаах күн, сыаналаах малга сэрэхтээхтик сыһыаннас, аҕа саастаах аймах дьоҥун кытта өйдөспөт түгэн баар буолуо, маннык түбэлтэҕэ утары саҥарбат ордук, кинилэр этэллэрин истэн кэбис. Кыыс бэлиэлээхтэр, күнүҥ былаанын хото таарарыҥ ордук, саҥа эбээһинэстэниэҥ, кимтэн да көмө көрдөөмө диэн сулустар сүбэлииллэр. Үрдүк сололоохтор өйөбүллэрин кэтэһимэ, бэйэҥ кыаххар эрэн, тус олоххун уларытар туһунан санааҕылларыаҥ. Ыйааһын бэлиэлээхтэр, Туох эрэ саҥаны баһылыырга, билигин хаҥатарга аҕа саастаах дьон сүбэтин ыларга тоҕоостоох кэм, үп-харчы өттүгэр сэрэхтээх буол. Тапталлааххар эрэн, кини эйиигин мэлдьи өйүүргэ бэлэм. Скорпион бэлиэлээхтэр, күҥҥүн былааннаа, оччоҕуна эрэ үгүһү ситиһиэҥ. Сөптөөх былаан, бу ситиһии биир төрдө. Дьоһуннаах кэпсэтиилэр күүтэллэр, олохтон туора турума, буола турарга көхтөөх кыттыыны ыл. Охчут бэлиэлээхтэр, инники эрэннэрбиккин барытын толор, бииргэ үлэлиир дьоҥҥун кытта сыһыаны уларытыах тустааххын, бу күнү чугас дьоҥҥор анаа, ирэ-хоро кэпсэт, санааҕын үллэһин. Чубуку бэлиэлээхтэр, чуумпу күн, үлэҕэ көстөр кыһалҕалары түргэнник үмүрүтүөҥ, интэриэһинэй этии киириэ, барытыгар дьоһуннаахтык сыһыаннас, чугас дьонуҥ дьиэ кэргэҥҥин тапталларыгар угуттанан күннээҕи сылааҕын умнуоҥ. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр, үпкүн хаҥатар суолу толкуйдаа, чугас дьонуҥ доҕотторуҥ көмөлөрүгэр мэлдьи эрэнимэ. Харчыны сөпкө туһана үөрэн, үлэҕэр үрдээһин күүтэр, онно сөптөөх быһаарыылар олук буолуохтара. Балыктар, көстөр кыһалҕалары чэпчэкитик ылын, санааҕын түһэримэ, сотору кэминэн барыта оннун булуо. Эрэнэр дьоҥҥун кытта алтыс, тус олоххор сыһыаннаах саамай хорсун санааларгын олоххо киллэр диэн сулустар сүбэлииллэр. Эн туох этигиний бэйэн аттан? Оҕус этим. Хас биэри айытым буола. Хас биэри айыта Олох ойбер киирбэттэ. Оҕус, оҕус те. Оҕус оҕус, оҕус эбит. Дьэ, дьэ оҕус эбит диye Ити курдук оттон көрөөччүлэрбит эһиги баҕалаах рубрикаҕытын көрөн аһардыгыт. Ануттан салгы хас биирдии киһи саха сиэринэн бэйэ-бэйэтин көссө түһээт даҕаны туох сонун, туох саҥа баарый диэн ыйытар үгэстээх. Онуоха биһиги эмиэ эһиэхэ туох сонун баарын кылгастык кэпсиэхпит. Ол курдук... Мин саҕалыам да. Россия Арктическай зонатыгар киирсэр урбаанньыттара страховой взностарын 75 бырыһыҥҥа тиийэ төгүннүнэхтэрин сөп. Субсидияны Уһук Илин сайдыытын корпорацията биэриэхтээх, субсидия ылыан баҕалаахтар Арктическай зона резиденэ буолалларын бигэргэтиэхтээхтэр, взностарын төлөөбүттэрин туһунан докумуону хайатар даҕаны ыытыахтаахтар эбит. Молодые профессионалы идэлээх сатабыл национальнай чемпионатыгар Саха сириттэн сүүстэн тахса киһи 80 хайысханан кыттыаҕа. Быйыл Саха сириттэн 104 киһи кыттара былааннанар. Кибербезопасность уонна машина обучение и большие данные хайысхаларга Саха сирэ бастакы бастакытын кыттар эбит. Кыттааччылар атын регионнарга кыттан будан уопуттаахтар, ыҥырыллыбыт менеджердэргэ дьарыктаннылар диэн координационный киин пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Салгыы улаттан эмиэ биир механикпын интэриэһинэй сонун ол курдук Дьокуускайдааҕы көтөр фабриката 14 сыаҕын реконструкцията 14 сыаҕын реконструкциятын кэнниттэн арыйда. Сыах дьиэтэ 1978 сыллаахха тутуллубут 11 тыһыынча куурусса турбут эбит. Быйыл хапытаальнай өрөмүөн кэннэ 5680 куурусса турар кыахтаммыт. Бу 5 төгүл холор күүһүрдүбүттэр. Саҥа сыах 2020 сыл бүтүөр диэри 62 миллион сымыыты биэрэхтээх. Республика киинигэр сүрбэ алтыс нүөмэрдээх орто оскуолаҕа маҥнайгы В кылаас эбэҥки тылын уроктарын үөрэтэн саҕалаата. Кылааска эбэҥки тыла төрөөбүт тыллаах сүрбэ түөрт оҕо үөрэнэр. Маҥнайгы В кылаас салайааччытынан Евдокия Алексеева ананна. Бу интэриэһинэй баа дии холобур. ХИФУ аспираннара Германияҕа чинчийиилэрин ыытыахтаахтар. Ол курдук грамм куонкуруһун кыайыылаахтара ХИФУ аспираннара Прасковья Давыдова уонна Изабелла Баишева Германияҕа стажировкалана барыахтаахтар. Онотон Хотугу сулус оҕо киинин тутуу бырайыага оҕо эйгэтигэр бастыҥ тутуу бырайыага анал аат хаһайынан ааттанна. Наҕараадалааһын үөрүүлээх тэрээһинэ Москва куоракка балаҕан ыйын сүүрбэ ахсыс күнүгэр сэттис инфраструктурнай кэнгириэс пленарнай сессиятыгар ыытыллыаҕа. Кыттааччы уопсай ахсаана 1500 киһиэхэ тэҥнэһэр. Ол иһигэр былаас органнарын бэрэстэбиитэллэрэ, баан уонна тутуу тэрилтэлэрин салайааччылара тас уонна тас дойду экспертэрэ киирэллэр диэн иһитиннэрэллэр. Аха. Онно бүгүҥҥү күҥҥэ сонуннарбыт бу субу курдук буолаллар. Оннуттан муллаҕынан билигин салҕыы бу биһи эппиппитин курдук биэрини быһа бу WhatsApp-ка бэйэ тылдьыккытын, сонуҥҥутун ыытан иһин биһиги хайата даҕаны үллэстиэхпит. Онон били хоһоон диэбит. Дьигинэн олох хайдар ханаабар бүгүн хоһоон ааҕа кэлбит этим бу маны маанымсыйа маанымсыйа эрээри бүгүн хоһоон аахтарбатыгыт. Биир да киһи биир да хоһоонун ыыппата. Онон буллааттан өскөтүн көрөр буллахына билигин кэрчик бириэмэ биһиэхэ олох хаалан турар. Оннуттан кыратык хатынар буллаҕына хайата даҕаны хоһооҥҥутун ааҕан иһиннэриэхпит эбэтэр хассыҥааҥҥыга ыытыахпытын сөп. Ону манна илдьит кэлбит үтүө хассыарда ити мастер-класстарга туох диэн приложение диэтэ олус интэриэһиргээтим диэн биһиэхэ көрөөччүбүт ыытар. Скиллометр диэн ааттаах диэн эппитэ босхо сыһыарыыны хачайдаан ылыаххытын Android, iPhone тугунан Скиллометр диэн. Чуолаан английскайды английскай тылынан биһиги хоруйуохтаахпыт, оччонон кинини поисковикка булуохтаах. Тибетта. Аха, онуттан биһиги бу Инстаграм Инстаграмҥа эмиэ бэйэбит сирэйдээхпит, онно киирэҥҥит эһиги сурдуоххутун сөп, онно арааһынай били этэргэ дылы били эфиргэ көстүбэт түгэннэр эмиэ көстөлнөхтөрүн сөп, онно киирэҥҥит биир буолаххытына киирэн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Тыыннаах кадрдар. Онно то били холор эти артистарга за кулисами диэн бар диэн, ну кудук биһиэхэ манна за кадром диэн кудук термин бар, ол ата биһиги мытытын олохпутун бу маннык курдук буолбатахпыт буолу баар арайыатыттар бу буолуна кимин өскөтүн интириэһиргиир буллаана да холоор онно киирэн көрүөххүтүн сөп. Онно таһынан оннаттан бу өскөтүн хоро дьонорго мин холобур бэйэбэр телевизорбэр туох туох МВК саха хоохап олох олох бу кэнниттэн хайыт үлэбиттэн уһуллабын хайыбыт диye курдук холобур оннотон киһи YouTube ханааллаах дии YouTubeка көрөр дии ол ол кэннэ ол оннуна ол иһин буллаана эһиги YouTube Ка эмиэ саҥа күнү көрүөххүтүн сөп. Саҥа күнү эрэ буолбакка, бу туох ба биһиги МВК саха атаххар биэрилэри бартын көрүөххүтүн сөп. Оннук. Онуттан биһини кытта куруук бииргэ буолун диэн ыҥырабыт. Бу кэнниттэн биһиги биэрибит кэнниттэн аҕыйах мүнүүтэ буолан баран тиэргэн биэрии тахсыаҕа. Бу биэриини биһиги көрөөччүлэрбит олус диэн сөбүлээтилэр. Онуттан бу сырыыга да бүгүн Петр Кулаковскай дьэ ханнык кэрэ сэбэрэлээх тиэргэни көрөрүн оттон сиһилии көрүөхпүт. Осанан Петя хайаабыт тиһэрдэр бу тиэргэн биэри аһыллыгатын арый маннык эттэммит курдук мин көрдөхпүнэ олох били ыаллар ыаллар үчүгэй били битимин бэйэтин биэрэллэр диye били ас бэсселлер Амсайар им буллаҕан яннык ини. Аны били үчүгэй харахпынан көрө хатыыбын бу Петя олох олох көссүбэппин онон өскөтүн Петя ситэр буллаха диye Ола түгэнни бардын тағыммыт. Тегін табарыстыр ол кудугута бүгүн кимит манны кудук болорунаттан хассын хаятыр дааны көссүөхпүт онна бу индиэнинне бу эһини кытары бигге олохтара. Карина Семенова. Борислав Степанов. Көрсүөххэ диэри. күнэ. Саппах өлбөт халлааны сардаҥаннан толорор күлүгүрбүт халлааны күлүк мичик оҥорор күнү күнү таптыыбын күнү таптыыбын Күнү таптыр буоламмын күннэх сана миэхэ бар Күнү таптыр буоламмын күстээх буолуом атастар Күнү күнү таптыыбын күнү таптыыбын Күнү таптыр буоламмын Күммүн кытта сылдьаҕым Көмүллүбүт тумулбар Күммүн кууһа сытыаҕым Күнү күнү таптыыбын Күнү таптыыбын Күнү күнү таптыыбын.